Nettraǧu cwiya inebgawen-nneɣ isallen akken i d-awḍen. Surfet-aɣ ma nɛeṭṭel akka cwiya fell-awen. Ihi ass-agi timlilit isallen neɣ la conférence de presse i d-ihegga le CKC, Agraw n Leqbayel n Kanada, le Congrès des Kabyles du Canada. Timlilit-agi, iswi-ines i wakken i wen-d-nefk isallen i icudden ɣer usbeddi i d-ibded le CKC, akken kan i yebda ubeɛɛuc-agi umi neqqar coronavirus, akken i yebda le confinement akman, axaṭer aṭas n yimdanen ama dagi di Kanada, di Québec, neɣ deg umaḍal, di ddunit merra, terra-ten tmara ad qqimen deg yixxamen-nsen, confinés, ad kemmlen deg yixxamen-nsen, i wakken abeɛɛuc-agi ur yettaẓ ara, neɣ ur yettimɣur ara, u ad yekfu lɛamma, akken i qqarent temɣarin ɣur-neɣ. Ihi, le CKC, si tazwara, ibges-d i wakken ad iɛiwen imdanen n tmetti-nneɣ dagi di Kanada, la communauté-nneɣ, Leqbayel ladɣa, lameɛna akk-d ula d imdanen nniḍen, wid yenṭerren, win ad d-iẓẓlen afus-is, ilaq ad t-ɛiwnen. Ihi, si tazwara, le CKC yesbedd-d taseqqamut i umi neqqar la cellule de crise, i wakken ad d-inadi iberdan amek ara iɛiwen wid ara d-igren tiɣri n wigad ad d-yessutren lemɛawna. I kif qqaren seg ucrur s aḥrured, nerra-d s lexbar d akken d inelmaden, les étudiants internationaux, d nutni i yenṭerren di tazwara. Truḥ-asen lxedma, ur sɛin ara un statut bac akken ddula ad ten-tɛiwen. Aṭas isufar, yeɛni, i d-yettwasbeggsen sya u sya i wakken ad sen-nefk afus n lemɛawna, i wakken ad nessixfef neɣ ad nessifses taɛkumt fell-asen. Ass-agi ihi, Mass Ḥusin Tulayt akked Mass Ṭaher Ḥanaya, d nutni ad d-yemmeslayen s yisem n CKC. Mass Ḥusin Tulayt d aselway n CKC. Mass Ṭaher Ḥanaya, netta daɣen iqeddec di conseil d'administration, akken llan akk iɛeggalen nniḍen. D nutni ihi ad d-yemmeslayen. Inebgawen-nneɣ isallen aṭas, mi tura, ma akka tura, tlata kan i d-yewwḍen, yella Salim Kelmani si Radio Yani, Mass Murad Itim si Taqbaylit TV, akked Mass Karim Iɣil i BRTV. Donc, tanemmirt i yinebgawen-nneɣ imi d-usan akka tura. Tanemmirt-nwen tameqqrant. Ihi, di tazwara, amikru ar ɣur-k a Mass Ḥusin Tulayt, aselway n CKC, akken ad d-yefk isallen imeqqranen neɣ un petit bilan i icudden ɣer taḥerrek neɣ leqdic n CKC di lawan-agi akman neɣ n confinement, di lemɛawna i yinelmaden. Tanemmirt a Ǧamila, ansuf akk yes-wen ar temlilit-agi i iga ugraw n Yeqbayliyen n Kanada ass-agi, i wakken ad nini, ad nemmeslay ɣef wayen akk ad nexdem di tedyant-agi n Covid-19, ayen i yeḍran dagi di Kanada. Acu kan, uqbel ad bduɣ awal ɣef wayagi, ad ken-id-smektiɣ belli ddurt-agi iɛeddan, 13 di maggu, agraw n Yeqbayliyen n Kanada yessaweḍ 2 iseggasen, 2 iseggasen di leɛmer-is. Nessaram-as ddunit-is ad tiɣzif, ad yiɣzif ccɣel-is, ad yiɣzif leqdic-is, ad yiɣzif usdukkel ara yesdukkel Iqbayliyen yellan di Kanada. U nessaram daɣen ad d-lalen wiyaḍ, ad d-lal tuddsiwin nniḍen am ugraw n Yeqbayliyen di Kanada, CKC, ay xedmen, ay qedcen i wakken la diaspora, Iqbayliyen yellan di tmura tiberraniyin, ad dduklen, ad sduklen ṛṛay-nsen, ad sduklen lecɣal-nsen i wakken ad naẓ ar zdat, akken taqbaylit nna ad tt-neẓẓiẓ ar zdat gar-aneɣ, ad tt-ncerk akked wiyaḍ, ad tt-ncerk akked wiyaḍ, ad tt-nmel i wiyaḍ acu yellan, d acu mu nezmer. Tura, d abrid iḍulen, d abrid iḍulen, d abrid meqqren. Ayen meqqren yettḥwiǧi akud, yettḥwiǧi lweqt. Ayen meqqren yettḥwiǧi leqdic, ayen meqqren yettḥwiǧi bnadem ad yeṣber, ad yettaẓ ciṭ ciṭ ar zdat. Tura d-uɣaleɣ ar teqsiṭ waṭṭan-agi useggas-agi, d wayen, amek i d-yusa ar dagi, ar Kanada, amek le CKC i t-iwala belli yezmer ad iḥaz tamɣiwant-agi-nneɣ, la communauté n Yeqbayliyen d Teqbayliyin di Lkanada. Nesla yis, yebda ttemyaz, nenna-yas amek ad nɛawen atmaten-nneɣ d tyessetmatin-nneɣ, i wakken aṭṭan-agi xas aɣ-iḥaz, ur d-ittaǧǧa ara ccwami timeqqranin, ur d-ittaǧǧa ara leɛyub, ur d-issufuɣ ara s abrid ad nettar, ur d-ittaǧǧa ara gar-aneɣ iceqqiqen meqqren, ad nkemmel ar zdat, ad neddukel. I tazwara nwala-t ɣef sin isufar, nwala belli yezmer lḥal Iqbayliyen d Teqbayliyin ad ḥwiǧen ad ten-iɛawen umdan, ad ten-iɛawen, ad ḥassen belli ur llin ara weḥd-sen di tmurt-agi, axaṭer imdanen akk nniḍen yellan di tmurt-agi, Lkanada, d timɣiwanin akk, c'est des communautés, ama d les communautés francophones, ama d Iṭalyaniyen, ama d Igrigiyen, ama d les Haïtiens, ama d wiyaḍ, dduklen akk gar-asen, wa yesendar wa. Nekni nenna-yas, di teswiɛt-agi, ur ilaq ara amdan aqbayli neɣ taqbaylit ad iḥass iman-is weḥd-s i yella. Axaṭer ma tḥusseḍ iman-ik weḥd-k, ay amdan, ittiwɛir lḥal. Tis snat, nenna-yas ahat taqsiṭ-agi yezmer ad d-tawi ayen ay iḍurren, ayen ur zmiren ara imdanen, Iqbayliyen d Teqbayliyin, s tedrimt neɣ s wallalen nniḍen-nsen, problèmes financiers ou des problèmes matériels, et le CKC, nenna-d belli ilaq ad nmuqel amek ad nɛawen, amek ad nemɛawan gar-aneɣ. Axaṭer neẓra belli di tazwara, ayen akka wen-ttmeslayeɣ, di tazwara-nni kan, di meɣres-agi iɛeddan, uqbel akk ad d-iban, akk ad d-banen idabuyen, les gouvernements, ama le gouvernement provincial, ama le gouvernement fédéral, belli ad ɛawnen di teswiɛt-nni, ur sɛiɣ acu d-ibanen maḍi maḍi. Ihi nenna-d, tura tadyant-agi, ahat yella win ma iruḥ uxeddim. Ad uɣaleɣ ciṭuḥ akkagi ar lbilan, ad teẓrem belli iḥuza-ya aṭas umi iruḥ uxeddim deg yimdanen. Ass n 17 di meɣres, uqbel, yuɣ lḥal, ass n 15 wala d ussan-nni uqbel, nebda nettmesteqsay gar-aneɣ di le conseil d'administration, nessawal i medden ar berra, acu tcukkem ilaq ad yettwaxdem di teqsiṭ-agi. Ihi nesers-d, nenna-d belli hata, hna, tamezwarut, ilaq ad nẓer. Ilaq ad nẓer amek i llan medden, amek akka teḍru, yerna ilaq ad sen-nemmeslay i medden. Ihi neldi, nexdem-d les courriels, i wakken ad ceggɛen medden ɣur-sen, nexdem-d rebɛa les courriels, yiwen nsemma-yas SOS, wayeḍ nsemma-yas bénévolat. La philosophie n wayagi, nebɣa ad nessemlil wid yeḥwaǧen d wid izemren ad ɛawnen. Safi, nelli-d seg yiwen idis un courriel bénévolat et aide, wayeḍ seg idis nniḍen SOS i win yeḥwaǧen. Syin akkin, ilul-d wayen, tlul-d tbewwaṭ nniḍen, le courriel i yeɛnan inelmaden, ayen ḥwaǧen inelmaden ad d-arun ɣur-s. Nerna syin akkin newqem, nsuffeɣ awal, neẓdem, nsuffeɣ awal, campagne de sensibilisation. Di la campagne de sensibilisation-agi, aṭas n lecɣal i swayes neẓdem ar zdat, conférence de presse, les vidéos, les appels, les communiqués, les courriels aux membres du CKC, les courriels n wid umi nessen l'adresse-nsen. Safi, nesdukel-d aṭas n lecɣal, nerna nessiwel i tuddsiwin, i tdukliwin tiqbayliyin yellan dagi di Lkanada, nejmeɛ-itent-id, nenna-yas, tura taqsiṭ-agi, ilaq ad nedduklet i wakken ad nelhit di temɣiwant-agi-nneɣ, ad nelhit deg Iqbayliyen d Teqbayliyin, dagi di Lkanada. Si ad nebda neẓẓaẓay akk lecɣal-agi yiwet yiwet, s leɛqel, s leɛqel, di ddurt tamezwarut kan iwweḍ-aɣ-d lexbar belli atan llan inelmaden i izemren ad ḥwiǧen bnadem ad ten-iɛiwen. Syin akkin, neɛreḍ ad nẓer acḥal inelmaden i llan, nɣil ahat balak 20, 30, 40, 40 inelmaden ad ten-iɛiwen umdan. Mi nebda nettceggiɛ, nessufuɣ-d akk isteqsiyen, nessufuɣ-d tividyutin-agi i yessawalen i yinelmaden ad ɣ-d-arun ar tebwaḍin-agi d-nniɣ akkagi, les courriels, nufa-d d abaxix. 225 inelmaden iqbayliyen i d-iceggɛen, nnan-d aql-aɣ taswiɛt tḥerṣ-aneɣ. Taswiɛt tḥerṣ-aneɣ, d acu n wagi i ten-teḥreṣ? Tḥerṣ-iten deg wučči, iwweḍ-asen lḥal ar wučči, axaṭer iruḥ-asen uxeddim, ur xeddmen ara. Le confinement agi, amek akken i s-tsemmaḍ a Murad, le confinement agi, akman-agi ijmaɛen-id s axxam, ur zmiren ara ad ruḥen ar lxedma. Safi, llan wid deg-sen qqimen i laẓ, llan wid deg-sen, wid ɣer kra nnan-as ad ken-nsuffeɣ, axaṭer ur zmiren ara ad xellṣen lekra n yixxamen-nsen, llan wid ur zmiren ara ad xellṣen ayen, les frais de scolarité, ayen swayes ara ɣren, llan deg-sen wid ur nezmir ara ad aɣen iceṭṭiḍen, u llan deg-sen d irgazen d tilawin ur zmiren ara ad aɣen ddwa. Helken, ur zmiren ara ad aɣen ddwa. Axaṭer di teswiɛt anda tleḥḥu gar tmurt akked dagi, leḥḥunt lavyuwat, leḥḥun medden, ttceggiɛen-asen-d imawlan-nsen si tmurt idrimen, ttceggiɛen-asen-d ddwa, nufa-d imdanen ur nesɛi ara swayes ad aɣen ddwa, amdan yeḥwaǧen, asthmatique, yeḥwaǧ la Ventoline, ur yezmir ara ad yerr nnefs. Nufa-d meḥseb taswiɛt qerrḥen aṭas. Yenna-yi-d yiwen taqsiṭ, yenna-k leḥḥuɣ deg umiṭru di Montréal di tazwara-nni, ur kulli maḍi, yenna-k walaɣ yiwet teqcict tettru, yenna-k ɣileɣ ama d tameṛṛukit neɣ d tatunsit, yenna-k nniɣ-as s trumit, acu akka kem-yuɣen, yenna-k dɣa akken i yi-d-terra ɛeqleɣ-tt belli d taqbaylit. Tenna-yas-d belli win wi ɣer teskra yessufeɣ-itt, tura ad teqqim gar iberdan. Bon, argaz-nni, tanemmirt tameqqrant, yeɛni, yejmeɛ-itt-id, yewwi-tt-id s axxam-is. Meɛna ayen akka d-nniɣ, akka d-qqareɣ, deg wayen i ɣ-d-iwwḍen kan lexbar, 225 i yellan di teswiɛt-nni, i yellan akkenni meḥseb di lḥers-nni yellan akkenni, u d ayen f ɣef ur nebni ara, ayen-agi f ɣef ur nebni ara, zemreɣ ad wen-d-iniɣ, iwet-aɣ-d am rrawd ar daxel le conseil d'administration n CKC, c'est la panique. C'est la panique. Ur neggan ara. Nxeddem, i d-yecban nekk wala d wiyaḍ akk, ad xedmeɣ deg uzal, mi kfiɣ ɣef 5 n tmeddit, ad newt arma d 12 n yiḍ, ad nmuqel, ad nessiwel, ad nexdem ayen akk, ad nejmeɛ meḥseb Iqbayliyen i wakken ad mɛawanen. Mačči d ayen ara d-yini bnadem, yiwwas ad t-nemmeslayet akk s leɛqel, meɛna ayen yugadeɣ i teswiɛt-nni, qqareɣ-asen i iɛeggalen n conseil d'administration, qqareɣ-asen, ilaq ad nḥadret belli abaxix-agi yeḍran di berra, ur t-id-nettawit ara ar daxel. Axaṭer yezmer ad ɣ-ifreq, yezmer ad nemzɛaf, wala, meɛna mačči d ayen ara neffer, mkul tameddit yella imeṭṭi, yella zzɛaf, yella axaṭer nufa-d agḍi n wayen ur nelha ara, i swayes i ɣ-isduqqsen aṭas, u tugdi-nneɣ, tugdi meḥseb tameqqrant, nugad ad d-ilal lɛib seg wayen. Axaṭer mi ara tili di tmurt taberranit, ilemẓiyen-agi akk sɛan 20, 21, 22 sna, wwḍen-d akk ar tmurt-agi ur tt-ssinen ara, lketṛa deg-sen wwḍen-d i tazwara n ccetwa-agi iɛeddan, ma di décembre neɣ di janvier, usan-d si tmurt, d wid i ten-id-ideggren, ur sen-nnin ara amek tella teswiɛt, ɣilen l'Eldorado, wwḍen-d ar dagi, ttuḥerṣen, ama d tullas, ama d arrac, nugad ad d-ilal lɛib, anda teẓriḍ ad itter yiwen, anda teẓriḍ ad yaker yiwen, anda teẓriḍ d ayen nniḍen. Lɛib-agi ma yella, ad ɣ-iḥaz akk s Leqbayel, mačči d nihni kan. Ma tella ccama i Iqbayliyen, tella akk fell-aɣ, tella f arraw-nneɣ, ad tili ar zdat, axaṭer yiwet n ccama kan akka tamecṭuḥt, izmer ad timɣur. Syenna neẓdem ar uɛawen, cwiya kan wen-d-iniɣ akk amek, wi iẓedmen, tamezwarut, timezwura irkelli, iɛeggalen n conseil d'administration, iɛeggalen n CKC, les bénévoles, akken ma llan, wid yesɛan tiḥuna, wid yesɛan aburanji, neẓdem i wakken ad nɛawen, ad nɛawen tamezwarut, ad sen-nefk učči. Acu ara ččen i wakken ur ten-itteffeɣ ara leɛqel, deg wussan imezwura kan, il y a eu 150 livraisons de nourriture. À des étudiants, ma d-iffeɣ seg uxxam, ad yaweḍ leɛna, ad s-tefkeḍ akkenni, sewḥacen. Sina, l'aide médicale, l'aide médicale sous deux formes. D'abord, nesɛa zzher, nesɛa ṭṭbib, Maǧid Yesli, docteur Yesli, daxel le conseil d'administration, icudd lexyuḍ ar ṭṭebba, ar ifermliyen nniḍen, i wakken ad nɛawen inelmaden-agi. Tin yernan ar ɣur-s, tiɣin n ddwa, nettmuqul-d win yesɛan l'assurance, yesɛa l'ordonnance, belli yezmer ad d-yaɣ ddwa, ad s-ten-nefk. Imdanen ḥerken di tazwara-nni, ddeqs i d-iḥerken. Nmenna akter, meɛna ddeqs i d-iḥerken, nnan-d ahnaya, ad wen-d-nefk idrimen, il y a essentiellement 2500 dollars i d-ikecmen kan akka deg wussan imezwura, deg wid d-ifkan idrimen kan ar CKC, 20 n medden. Syin akkin, 3 yyam akka, lǧiɛt n 20 di meɣres, newqem-d la levée de fonds GoFundMe. Di tazwara-nni newqem-as 25000, axaṭer comme limite, nnas, bon, newqem akka ciṭṭaḥ akka d-kecmen waḥed 3 yyam, 4 yyam, ahat ad d-nawi 25000-agi, syin ar zdat ad neldi tayeḍ. Taggara di 25, tin 25000 ur tt-nessiweḍ ara, teqqim, iɛedda waggur. Meḥsub ar tneggarut, 222 n medden i d-ifkan iṣurdiyen ar GoFundMe-agi, gar win d-ifkan si 5 idularen ar 1000 idularen. Donc, le minimum 5 dollars du don et le maximum 1000 dollars i d-fkan medden. De toute façon, ayagi ad wen-d-qqareɣ irkelli, le CKC ad d-yaru le bilan-agi, et win yebɣan ad t-iwali, ama d iɛeggalen n CKC, ama d kunwi les médias, il suffit de demander et il sera rendu disponible dans le détail. Ihi, di leqdic-agi akk, cwiya akka Ṭaher ad awen-d-ifk akk kra les chiffres, kra leḥsabat akk, meḥsub akken ad twalim d acu d-ikecmen, d acu yeffɣen, amek i nxeddem bac nsuffeɣ idrimen-agi wala. Mais le résultat, c'est que le CKC a fait une opération et a mis en valeur la communauté. Au point anda wid yellan di Fransa, wid yellan di tmurt, imawlan n yinelmaden di tmurt, ssawalen-d i warraw-nsen, qqaren-asen-d: "Tura imi yella CKC, wellah ar nefṛeḥ, axaṭer nettkel belli ulac acu ara ken-ixaṣṣen." Yeffeɣ wawal belli tamɣiwant n Yeqbayliyen di Lkanada dduklen. Yeffeɣ wawal ar Fransa, yeffeɣ wawal ar Marikan, yeffeɣ wawal di tmurt, ad ttmeslayen medden belli neddukel, neddukel, mais pour faire face à une réalité dure avec des moyens limités. Nezmer ad nuɣal deg isteqsiyen ma yehwa-yawen ar tagi n wallalen. Ṣaḥit a Lḥusin, a Lḥusin, semḥ-iyi, ay tsellem? Anɛam a Ǧamila, nsell. Ad gezmeɣ awal s tament, axaṭer C'est une conférence de presse, donc ilaq ad neǧǧ lweqt bac akken ad d-steqsin. Tzemreḍ ad d-tuɣaleḍ aṭas n tɣawsiwin en détail, ma ulac aɣilif. Yeɛni ad k-ǧǧeɣ kan akkagi dqiqa akken ad tfakeḍ le bilan-inek. Syin akkin ad ɛeddiɣ ɣer Ṭaher. Ṭaher, ilaq ad tiliḍ très bref, vraiment. Wa qbel annect-agi, ilaq daɣen ad d-iniɣ tanemmirt i taddart.tv akked TQ5, ula d nutni, azul a Racid, azul a Lmehdi. Donc, di sin atan rnan-d ɣer usarag-agi, i wakken ad nkemmel timlilit-nneɣ n CKC i icudden ɣer usakmel neɣ le confinement d la pandémie-agi, le coronavirus. Ihi, aql-a mazal-ak kan dqiqa a Lḥusin, semmeḥ-iyi. Atan dqiqa-agi a Ǧamila, tanemmirt, ulac uɣilif. Dqiqa-agi ad tt-sxedmeɣ i wakken ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant, tanemmirt tameqqrant i wid iqedcen akk, iɛeggalen le conseil d'administration n CKC, yiwen yiwen, yiwet yiwet, texdem axeddim i izaden aṭas, aṭas. C'est la première expérience. Donc, c'est une expérience réussie. Les membres du CKC, ama di Montréal, ama di Ottawa, tanemmirt-nwen, axeddim-nwen iwweḍ ar imawlan-is. Les bénévoles di Montréal, di Ottawa, tanemmirt tameqqrant, tanemmirt tameqqrant akk i wayen txedmem, ama tewwim lqewt, ama tceyyɛem adrim, ama tessiwlem i unelmad, ama wid i d-ifkan idrimen, ama à travers le Canada, tanemmirt-nwen, idrimen-nwen di leḥsan, ad awḍen, lamana tewweḍ bab-is. Les associations, tanemmirt i wid d-iɛawnen, i wid d-iwwin lexbar, les étudiants i ttḍurren, neɣ wid iɛawnen inelmaden-agi. Tous les gens qui ont appuyé le CKC, même di tmurt, ula di tmurt, i aɣ-d-ittceyyiɛen, qqaren-d tanemmirt-nwen, ula d nekk tura ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, axaṭer terram-aɣ-d tabɣest. Neẓra belli imi ad tmuqulem ar Kanada s wayen ilhan, neẓra belli ad naẓ ar zdat, u tanemmirt i ilemẓiyen akked tlawin, ilemẓiyen ẓedmen di les médias sociaux, di les vidéos, mmeslayen, nnan-d, ferqen l'information. Tilawin, tilawin, bravo. Bravo, elles ont joué un rôle, ama s daxel le CKC, ama si berra, un rôle extraordinaire. Uɣalent d tiyemmatin, inelmaden-agi, tinelmadin-agi, uḍent aɣbel-nsent, ttrunt, uzzlent, xedment, lukan mačči d nitenti ur nxeddem ara akken nexdem. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Ǧamila, awal ɣur-m. Tanemmirt a Lḥusin, i tikkelt nniḍen ansuf s Mass Racid Begnan akked Lmehdi, Lmehdi taddart.tv, akked Mass Racid Begnan, netta si TQ5. Ad rnuɣ ad d-smektiɣ daɣen i Mass Salim Telmani n Radio Yani, Mass Murad Itim, Taqbaylit TV, yakk d Mass Karim Iɣil, Berbère Télévision. Ihi tura awal, ad s-nefk amikru i Mass Ṭaher Ḥanaya, ur yettɛeṭṭil ara Ṭaher, kkes aɣilif. Ur yettɛeṭṭil ara Ṭaher, netta il s'occupe du secrétariat du conseil d'administration du CKC. Ihi azul a Ṭaher, Ṭaher netta ad wen-d-yini i wacu i yella ass-agi dagi di temlilit-agi. Allez. Azul a Ǧamila, azul fell-awen yakk, azul i kenwi i ɣ-d-ittḥessisen. Nekk ad wen-d-hedreɣ cwiya f ayen yehder déjà fell-as Lḥusin, f unejmaɛ iṣurdiyen, asmi nkemmas ijmeɛ iṣurdiyen, nkemmas i GoFundMe truḥ d yiwet n tɛeggalt n CKC, Sabrina, i iruḥen texdem-itt à titre personnel, nettat d mmi-s i k-d-, Mbeɛd sin kemmas i ikecmen au final, akken i d-yenna Lḥusin, il y a 222, 222 i d-ifkan iṣurdiyen ɣer GoFundMe. Mais llan kra daɣen, peut-être llan lɛibad ur ẓran ara, ttwalin-tt kan deg Facebook, llan kra bezzaf, 18 medden i d-iceyyɛen, luɛan, ḥedd iceyyɛ-d, ḥedd yenna-ɣ-d akka deg awal ɣer tmeẓẓuɣt kan akka-yi, belli ur bɣan ara ad fken iṣurdiyen ɣer GoFundMe, mais bɣan ad ɛawnen les étudiants. Wigi d acu i sen-nxedm? Nxemmem-asen, nnan-asen tzemrem ad txedmem des virements Interac, ad t-ixedmen ɣer lkunt n CKC, kecmen-d azal n 1545 dollars, et 18 les donateurs i d-ifkan s la carte de virement Interac. Deg sin mbeɛd, Izmer idrimen-a labud mi d-nejmeɛ, ilaq ad nxemmem amek ara nebḍu, amek ara nferqi. Bac ad nferqi, lukan a Rebbi darneɣ, ad d-smektiɣ kan, llan kra n yinelmaden i ɣ-d-iceyyɛen, nnan-aɣ-d lukan a Rebbi iṣurdiyen-ayi ad ruḥen i widak yuḥwaǧen. Llan inelmaden ɣas uḥwaǧen, llan wiyiḍ uḥwaǧen bezzaf, akteṛ wiyiḍ-nni. Nnan-aɣ-d lukan a Rebbi ad ruḥen ɣer widak-nni yuḥwaǧen mliḥ, les nécessiteux. Donc, d acu nexdem? Nxedem-d une équipe akkenni, à la tête-ines Muḥend Weld Ccix, tanemmirt-ines. Lliɣ nekk, llan wiyiḍ, tella Buɛziz, tella Yella Buɛziz. Buɛziz, Linda, Madame Sennan, lwaḥed d Arab Sixi i yellan des membres n CKC, tanemmirt-nwen tameqqrant. Akked Lila. Akked Lila Centiel. Donc, annect-agi lkil, d acu nexdem? Neddukel, il faut ad nexdem les critères. Nessufeɣ-d, ur ṭewwileɣ ara ɣef les critères, mais akken i d-yenna Lḥusin, win yebɣan yeɛni ad iẓer, tout dans le détail est enregistré, bac akken ur ṭewwileɣ ara. S les critères-agi, nessufeɣ-d, donc on avait 189 demandes. Les 189 demandes, demandé, ur nezmir ara kan lukan iṣurdiyen mačči d agla-nneɣ, d iṣurdiyen n widak i ɣ-iɛawnen, tanemmirt-nsen. Widak-nni, nenna-d nxedem un dossier, il faut cinq critères, il faut satisfaire les cinq critères, il faut tesɛuḍ les cinq critères-nni bac ad k-d-nefk iṣurdiyen. Mbeɛd deg sin-a, nceyyeɛ-asen ad ɣ-d-fken les dossiers, 91 inelmaden i d-iceyyɛen les dossiers i lkil bac ad awin lemɛawna iṣurdiyen. 91-ayni, llan lekter, llan bezzaf zi-sen i ɣ-d-iceyyɛen, nnan-ak ɣas nekk ur ḥwajeɣ tura, ɣas tzemrem ad yi-tefkem iṣurdiyen, mais taswiɛt ur ḥwajeɣ ara, donc ad jebdeɣ iman-iw, fket-tt i widak-nni yuḥwaǧen mliḥ. Donc qqimen-d deg azal n 72 les étudiants, i wacu nefreq 19920 les dollars. Lɛibad i fukken ad ẓren, parce que ma ṭṭalen deg GoFundMe, ad afen belli la somme akter n 19000, effectivement, kecmen-aɣ-d 19000 deg la collecte, deg la levée de fonds, kecmen-aɣ-d 19920 les dollars, mais deg 19920-ayi nxelleṣ les commissions, GoFundMe tekkes les commissions-ines, 644 les dollars. Donc, d ayen i ɣ-d-iqqimen, nefreq d nekkni 19920. Neǧǧa, actuellement, d'ailleurs, il y a deux étudiants, ssawleɣ-asen, ɣur-i 3 jours neɣ 4 jours, ssawleɣ-asen, parce que nceyyeɛ-asen iṣurdiyen, nceyyeɛ-asen le mot de passe mačči de virement Interac. Ar ass-a ur ddimen ara iṣurdiyen-nsen. Mbeɛd mi sen-ssawleɣ, il s'est avéré belli yiwen yesɛa les problèmes lwaḥi d lkunt-ines, donc yenna-k ḥaca ma régleɣ lecɣal-iw lwaḥi d banka bac ad skecmeɣ. Wayeḍ-nni, yenna-k normalement ad skecmeɣ, mais ar ass-a ur ɛad i nessekcem. I neǧǧa azal n 1400 dollars. 1400 les dollars, oui, c'est des cas d'urgence. Ass azekka, ad d-iɣli un étudiant yuḥwaǧ mliḥ, lukan a Rebbi ad yaf tamɛint ass-ayi. Voilà, donc, et dans tout ça, daɣen, dagi, il faut, mi nefreq iṣurdiyen, llan kra n les étudiants ttceyyiɛen-aɣ-d akka les courriels, tceyyɛem-iyi-d, tennam-iyi-d ad awen-d-nefk iṣurdiyen, mbeɛd ur tceyyɛem ara. Ad sen-iniɣ kan belli que les transferts s le virement Interac, ur tezmireḍ ara ad tceyyɛeḍ ayen tebɣiḍ. Nezmer ad nceyyeɛ azal n 3000 les dollars deg ssmana, deg yiwen wass, ur nezmir ara ad nɛeddi 10000 les dollars deg ssmana. 10000. Donc c'est 3000 dollars par jour et 10 000 dollars par semaine. Donc kul, nekk xeddmeɣ, nekk i yettceyyiɛen iṣurdiyen, 3 jours, 3 jours et demi, ad ceyyɛeɣ les 10 000 dollars-nni, ilaq ad ɛasseɣ lumma d ssmana-nni. Ma kmaṣiɣ ass n letnayen, ilaq ad ɛasseɣ lumma d letnayen i d-izzin, bac ad kemmleɣ wiyi-tnin. Mais tura dayen nfukk, nceyyeɛ-iten. Nessaram, donc, tanemmirt tameqqrant i kra win i d-ifkan iṣurdiyen i CKC. Tanemmirt tameqqrant i kra win iɛawnen CKC. D acu zemreɣ ad d-rnuɣ? Zemreɣ ad d-rnuɣ deg taluft-ayi-nni n Corona, tesbeyyen-d s Leqbayel, ma nebɣa ad neddukel, nezmer ad neddukel, ad nexdem lwaḥi, ɣas tiktiwin-nneɣ ferqent. Nezmer ad neddukel, ad nexdem leḥwayeǧ timeqqranin i kra yellan d aqbayli, i kra yellan d taqbaylit deg tmurt n berra, i ssarameɣ deg tmura yeṭṭnin, deg Marikan, surtout deg Fransa, ad yili unejmuɛ ad d-ijemɛen akka, ad dduklen Iqbayliyen, balkan i wacu, i wakken ɣer zdat ad nesɛu udem, ad nesɛu awal. Tanemmirt-nwen ilkel. Tanemmirt a Ṭaher. Ihi ad wen-d-iniɣ, uqbel ad ɛeddin imawlan isallen ad d-steqsayen, ad wen-d-sfehmeɣ amek ara tili temsalt. C'est le premier tour, abrid amenzu, yal yiwen yesɛa sin isteqsiyen, deux questions. Hein, on va faire le tour akkagi. Et le deuxième tour, win i yebɣan ad d-yesteqsi. Mi tura ad testeqsim akken i d-tkecmem. Yeɛni mačči ad xtireɣ akka akka, ẓriɣ anwa i d-ikecmen, anwa yellan amezwaru, donc ad yili d Salim, heggi iman-ik, mi uqbel, dɣa wen-d-iniɣ d akken ass-agi timlilit-agi nettmeslay-d ɣef le confinement-agi, lemɛawna, neɣ afus lemɛawna i inelmaden, ayen i yexdem CKC. Yelha daɣen yiwen ad d-yini, llant tdukliwin nniḍen ɛawnent. Yelha yiwen ad t-id-yini daɣen, axaṭer c'est un geste humain, humanitaire, humaniste. Daɣen dagi di Lkebek neɣ di Lkanada, aṭas n yimdanen i d-ibegsen ad ɛiwnen, kul yiwen amek. Mačči kan d Leqbayel, yakk wigad i yeẓẓan di tmurt-agi, kul yiwen amek i iɛawen, ilaq yiwen ad t-id-yini, c'est un élan de solidarité magnifique. Yeɛni, il faut marquer ça. Daɣen, ayen icudden ɣer les étudiants internationaux, ilaq ad d-nesmekti kan, c'est une petite précision, yeɛni, de ma part, d akken mi d-nebda ad ten-nettɛawan, imir-nni le gouvernement n dagi ur d-iledha ara yid-sen. Ilaq yiwen ad, mačči d yiwet imir-nni daɣen, almi d ssmanat-agi tineggura i yebda yettxemmim ɣef igad-agi, inelmaden-agi igraɣlanen i yellan dagi. Donc sɛan afus, tura sɛan ciṭuḥ n lemɛawna. Kul yiwen amek, donc il y a des critères. Ihi ad d-iniɣ daɣen tamsalt tis snat, yewwḍen sin iseggasen seg wasmi d-ilul le CKC. Ɣas ad d-nemmeslay tout à l'heure ɣef annect-agi. Yeɛni, akken i d-yenna tura Ṭaher, akken ad nettxemmim akken ma nella s nekkni s Leqbayel. D ayen igerrzen mi d-ilul le CKC. D ayen igerrzen asmi d-ilin tdukli tebded, wa tedder. Xaṭer llant tid i d-ibedden ttmettatent. Yeɛni, ma ayen ara ibedden, ad nebded yid-s, ayen ara yeɣlin, ad neɣli yid-s. Yeɛni, umbeɛd ad d-nemmeslay ɣef l'anniversaire-agi n CKC. Ihi, d ayen, a Salim, atan ɣur-k usawaḍ, ad testeqsi Mass Tulayt neɣ Ṭaher, de toute façon, d nutni qui représente le CKC. Tanemmirt a Ǧamila, tazwara ad wen-d-iniɣ amulli ameggaz i CKC. Ncallah d win ay ikemmlen deg wakken ixeddem. Et bravo pour l'action i txedmem tamezwarut. Kkseɣ sin n yisteqsiyen imezwura, parce que nebder-d les donateurs, et cetera. Nebdir ara juste les gens qui ont parrainé des étudiants. Parce que tella une catégorie d aparrainé les étudiants. Asteqsi-w, est-ce que nezmer ad nẓer acḥal i yellan, asteqsi-nni-inu ad ilin akka? Xaṭer di taluft, tikwal ma tili taluft, il contribue lḥaǧa yelhan. Est-ce que trecensem acḥal les étudiants i yellan dagi? Dagi tamezwarut, la question tamezwarut, c'est l'occasion. Yak la question tis snat, acḥal les étudiants i yellan parrainin, et acḥal i yellan meḥsub win i parrainin les étudiants-nni? Voilà, pour le moment, d wiki d isteqsiyen-inu amezwara. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Salim, tanemmirt ula i keččini, imi d-tusiḍ ar temlilit-agi. Isteqsiyen-agi, am akken i d-zwareɣ i tazwara, tamezwarut, acḥal i llan, ulac wi yeẓran i tazwara acḥal i llan, et c'était d win i d aɣbel akk ameqqran, axaṭer ur teẓriḍ ara aɣbel-agi annect iwweḍ, ma yella d 10 inelmaden, ma d 50, ma d 100. Nelḥa sin iberdan. Tamezwarut, nexleq-d un forum Facebook i tesselḥay Linda, nettat i imeẓẓiyen akk deg-neɣ di le conseil d'administration, Linda Sebti. Nexdem-d le forum-agi, nessawel i inelmaden-agi bac ad kecmen ar daxel, i wakken ad mmeslayen, ad ẓren, ad mesteqsin, ad dduklen. Nenna-d, nufa-d seg wayen akk i aɣ-d-iceggɛen, llan gar wid d-ibeggnen iman-nsen, gar 240 d 250 inelmaden. Ayen yeɛnan le parrainage. U ma akka d-nni, yella yiwen ṛṛay nniḍen ilaq ad t-id-yini bnadem, tamezwarut, meẓẓiyet akk. 20, 21 sna, lketṛa deg-s. Aṭas deg-sen akk akken. Aṭas deg-sen usan-d akk di ccetwa-agi. Aṭas deg-sen usan-d seg umalu n tmurt taqbaylit, si Bgayet, d wayen i s-d-izzin. Ayɣer? Ḍunneɣ yella, meḥseb tella tuddsa i sen-d-ittuqamen abrid syenna. D wayen i yi-d-nnan inelmaden. Le parrainage, asdukel n twaculin akked inelmaden, yelha mliḥ, yelha aṭas. Di tazwara, d medden i d-neṭqen, nnan-d nekni nezmer, ayen wi ara d-nefk idrimen, nezmer ad neṭṭef, ad d-nawi inelmaden s axxam, ma nezmer, ma ilaq, neɣ ad sen-nettawi lqut. Llan, wayen i ẓriɣ nekk, u Ṭaher izmer ad t-id-imuqel akka tura, 33, 33 cas de parrainage. Deg wigad-agi ur d-ḥsibeɣ ara ayen xedment tdukliwin. Zemreɣ ad wen-d-iniɣ, akka d-iddem kan akka bnadem yiwet, tadukli Umecras, ẓriɣ belli di lǧiha-nni-nsen urkelli, aṭas selḥan awal gar-asen, xedmen akka les parrainages, ama d l'association d tadukli i ten-iɛawnen, ama d medden daxel l'association. U tesmekti-d Ǧamila zgelli, ad farṣeɣ tagnit-agi bac ad d-iniɣ belli tidukliwin ɛawnent-d, ceggɛent iɛeggalen-nsent bac ad d-fken idrimen, ceggɛent iɛeggalen-nsent bac ad ṭṭfen inelmaden dans le cadre du parrainage. Mais c'est la solution. Nous pensons que le parrainage, que chaque étudiant doit être parrainé. Chaque étudiant. Meḥsub, c'est un grand objectif. Awufan ad nexdem akk am yiḍ. Ma yili unelmad dagi, xas ur s-tefkiḍ ara idrimen, xas ur s-tefkiḍ ara allal nniḍen, meqqar ad t-id-tawiḍ yiwwas i setta wagguren ar uxxam-ik, ad yečč imensi, ad iḥass belli yesɛa tawacult. Le parrainage est une démarche très importante. Le CKC va se pencher sur ça, mais l'appel à chacun et à chacune. Awufan yal aqbayli, yal taqbaylit yellan dagi Lkanada, ad imuqel amek ara yesɛu mon étudiant. Ayen umi yini anelmad-iw. Anelmad-ik d win umi tedduḍ di lebɣi merra merra, d win umi ara tefkeḍ tabɣest, ad s-tiniḍ aql-i ad dduɣ yid-k. Ma Ṭaher, ma lak ad d-ternuḍ les chiffres. Oui, ad d-rnuɣ belli pour les bénévoles, il y a sept bénévoles qui, pour le soutien psychologique. Ça, d widak yettlaɛin les étudiants yesɛan des problèmes, ṣeddeq lḥers-aya, ṣeddeq n taswiɛt-aya, lḥers deg acu n lakel, llan widak-nni ttqellqen et tout, donc ḥwaǧen un soutien psychologique. Il y a des bénévoles qui ont parrainé. 10 les bénévoles, ils ont parrainé des étudiants, ils font un parrainage. Il y a 33 bénévoles qui ont fait des livraisons et des commissions. Parce que mačči d ayen isehlen. Ad truḥ, ruḥ d acu, sansa tawiḍ, truḥ, et le gouvernement, deg lmaḥel-nni, il faut remettre toujours les choses dans le cadre. C'est que quand ma tawiḍ lḥaǧa, lukan arba tefkeḍ en respectant la distanciation sociale. Donc, ilaq ad tefkeḍ i winna, ad tleḥqeḍ, ad terseḍ, ad tessiwleḍ, ad teqqneḍ. Il y a 20 membres de la communauté, 20, wiyini, ils ont directement donné de l'argent. Directement donné de l'argent. Donc, au lieu de faire, ils ont directement donné, sawlen-aɣ-d, neɣ sawlen-asen et tout, et nnan-ak, je peux donner, azen-d ḥuf un étudiant, fkiɣ-t i wayi. Une chose kan sɛiɣ i tizgelli, c'est que ça, c'est pour les étudiants et imawlan-nsen yellan deg tmurt, parce que les étudiants i d-iceyyɛen les dossiers, fkan-aɣ-d les données, ilaq ad ɛlimen belli que les données-nni, ils sont très, très, on les a gardés dans un lieu très, très sécuritaire, akken nejmeɛ les données les membres du CKC, i nejmeɛ les données les membres des étudiants. Donc, c'est pas n'importe qui qui a accès à ces dossiers. Même que le conseil d'administration du CKC, il y a trois personnes qui ont accès à ces dossiers-là. Une fois fait l'affaire, ça restera juste des dossiers qui seront avec le secrétariat général du CKC. C'est le seul qui a accès aux besoins, le président a détenu nos besoins, mais sinon, c'est des dossiers qui sont très, très, on les a sécurisés selon nos moyens. Akken sécuriser les données de tous les membres, y compris les données uniques. Voilà. Tanemmirt a Ṭaher, xaṭer aṭas n yimdanen i yesteqsayen d acu ixeddem le CKC sin iseggasen-agi, ba, yebna le CKC, hein? Le conseil d'administration, yexdem les fondations i ugraw-agi ara d-iqqimen i warraw-nneɣ d warraw n warraw-nneɣ, hein? Axaṭer ilaq ad nẓer amek ad teddunt temsal dans la transparence et dans la rigueur, et avec beaucoup de rigueur. Salim, tesɛiḍ asteqsi nniḍen neɣ? Sɛiɣ wayeḍ, mais tenniḍ-iyi-d juste deux. Ah non, non, premier tour, tu as deux questions. Et il les a posées à Jamil. Je les ai posées les deux, je les ai posées les deux. Ah, ok. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ, semmeḥ-iyi, bɣiɣ kan ad d-rnuɣ ayen i d-yenna akkagi Ṭaher d Lḥusin, par rapport au parrainage. Ilaq ad teẓrem d acu le parrainage, mačči zeɛma akka d yiwen, llant kra n twaculin yernu d acu iɛeǧben, ur bɣint ara ad d-nini ismawen-nsen. Il y a des parrains, des marraines, ur bɣin ara ad d-nini ismawen-nsen. Ad iruḥ ad d-yeqḍu i uxxam-is, ad d-yeqḍu i uqcic-nni neɣ i teqcict-nni. Akken i yeqḍa i uxxam-is ara sen-yeqḍu chaque semaine. Mačči kan yiwet tikkelt neɣ berdayen. Seg wasmi yebda le confinement, ad d-yeqḍu i uxxam-is, ad d-yeqḍu i, llan wigad i yesɛan trois étudiants parrainés. Une famille parraine trois étudiants. Yeɛni bac kan teẓrem belli llan, daɣen yiwet txeddem les masques, ad truḥ, on commande des masques, ad ten-id-naɣ, idrimen-nni tettak-iten-id i le CKC, i les étudiants. Ur txeddem ara les affaires s les masques-nni. Yeɛni kul yiwen d acu i ixeddem, c'est magnifique. Tura asteqsi nniḍen ad iruḥ ɣer Murad Itim. Le micro à Murad. Murad, ton micro. Akka, akka. Azul fell-awen, d Murad Itim, Taqbaylit TV. Tanemmirt tameqqrant i temɣiwant n Yiqbayliyen n Montréal, n Canada, excusez-moi, smeḥt-iyi, CKC i d-ixedmen lemɛawna-agi-ni i Yiqbayliyen i yemḍerran di tegnit-agi-ni, le coronavirus, d tajmilt tameqqrant i CKC d imḍebbren-is, d wid akk i d-yefkan afud, tallelt i ccɣel-agi-ni. Nekkini sɛiɣ sin iseqsiyen. Ayen d inelmaden, meḥsub les étudiants, i yemḍerran aṭas, neɣ widak i yeḥwaǧen, i yemḍerran aṭas, ma llant daɣen llan lɣaci nniḍen, Leqbayel nniḍen i wen-d-yessawlen, nnan-d belli nekkni neḥwaǧ wid ara ɣ-iɛawnen, axaṭer aql-aɣ nemḍerra aṭas. Wagi d aseqsi. U daɣen, tayemmust-nni n tedrimt d-yejmeɛ le CKC, ahat tekfa-d neɣ ur d-tekfi ara. U daɣen, ma tkemmel akka ar zdat, ad tili meḥsub lemɛawna-agi-ni ad tili, ad tkemmel. Ur tettili ara ar zdat akk maḍi, deg iseggasen ad d-iteddun, agguren ad d-iteddun. Mačči kan daɣen imi d coronavirus-agi kan daɣen ad teḥbes, ma d ay yella meḥsub ad tkemmel ar zdat. Daɣen tayeḍ, ayɣer lemɛawna-agi twejhem-tt kan ar les étudiants? C'est-à-dire les étudiants i yemḍerren aṭas, ayɣer ɣur-sen kan i twejjeh lemɛawna-agi? Tanemmirt. Tanemmirt a Murad. Isteqsiyen yelhan. Tamezwarut, ayɣer d inelmaden ideg d-nelha d imezwura? Di tazwara, mi d-nebda abrid di teqsiṭ-agi, le coronavirus, uqbel akk le gouvernement du Québec wala le gouvernement fédéral, wala ad d-inin belli illa ad tili lemɛawna i wihin neɣ wihin, uqbel, nebda-d Ttxemmim ɣef wayagi uqbel le cas, lmut amezwaru di Lkabak. Yeɛni, bac kan neḥseb belli nxemmem-as zik amek i ilaq ad nɛawen tamɣiwant, iɛeggalen n temɣiwant-nneɣ, les gens de notre communauté. Safi asmi d la cellule de crise, ur tt-id-ngir ara i yinelmaden kan. Ur tt-id-ngir ara i yinelmaden. Ur d-nerra ara di lbal-nneɣ inelmaden maḍi maḍi. Armi d asmi d-nufa yekker ubaxix ar inelmaden, abaxix-agi yekkren, irra-yaɣ-d akken nella, nerra ddehn-nneɣ ar l'urgence, l'urgence des étudiants, l'urgence-agi des étudiants, am akken i d-nniɣ zgelin, aṭas n temsal i yellan deg-s, u ugadeɣ amar ahat ad lhiɣ ad nelha kan d inelmaden-agi, amar nettu iɛeggalen nniḍen n temɣiwant, ma la wi nettu, xas surfet-aɣ, ma la wi teẓram, xas init-aɣ-d. Awal-agi i tdukliwin merra, i Iqbayliyen merra i llan dagi di Lkanada, ma la wi teẓram belli yenṭer, nezmer ad t-nɛawen, nezmer ad d-nqelleb wa t-iɛawnen, ama s yidrimen, ama belli ataya yufa-d iman-is weḥd-s, axaṭer ur ɛad d-heggan lekwaɣeḍ-is, tḥuza-t-id teswiɛt-agi weḥd-s, wala d win yeḥwaǧen iḥuss iman-is weḥd-s, ilaq, ila wugda yemmeslay, ilaq ad nẓer. Ilaq ad nẓer. Saɛet-agi werɛad neẓri. Nesbedd-d ayen umi neqqar la cellule d'écoute psychologique, anda llan des psychologues, sin i yellan akka tura akka, meɛna yezmer ad ilin wiyaḍ, sin, yiwet d taqbaylit, wayeḍ d ameṛṛuki, yenna-k ma tebɣam, yeɛni, la ɛawneɣ akka, soutien psychologique, aql-i dagi, u neẓra belli llan gar-aneɣ, ama daxel CKC, ama di temɣiwant merra, imdanen i izemren merra merra ad d-iddem tilifun, neɣ ad d-ifk tilifun-nnes ma la wi ḥwaǧen, ad s-t-id-nceggeɛ. Nekk s timmad-iw mmeslayeɣ i 35 inelmaden. U ma sen-temmeslayeḍ, yettlal-d usirem, axaṭer ad tfehmeḍ belli sɛan aṭas usirem, mais tettlal-d ciṭ n tugdi, u d tugdi-agi ad nawi di ttxemmam-nneɣ i wakken ad naẓ ar zdat, u sina ad d-ruḥeɣ ɣer usteqsi-agi-inek wis sin, ma ilaq ad ikemmel wayen akka nxeddem, neɣ ur ilaq ara. Ma yella ayen akka d-nejmeɛ idrimen qudden neɣ ur qudden ara. Ayen akka d-nejmeɛ deg idrimen, bnadem ilaq ad yettmeslay kan tidet. Ad yettmeslay tidet akken tella. Nekkni ass amezwaru mi d-nenna ad tt-nweqm ar 25 alef idularen, nɣil di tlata wussan, rebɛa wussan, ad tt-nekfu, ad neẓdem ɣef tayeḍ. Deg uqerru i teswiɛt-nni, nniɣ-d ahat ad nessiweḍ 75 neɣ 100 alef idularen. Taggara nwet aggur, ur nessiweḍ ara 25 alef. 25 alef, ma yella 25 alef twaculin i yellan di Lkanada, safi ayenni adular i yiwen. Tagi, ilaq Iqbayliyen d Teqbayliyin a Murad, ilaq ad s-nxemmem aṭas, aṭas. Ilaq ara awal ad yugar afus. Il faut pas que la parole dépasse de trop loin le geste. Nous sommes dans un pays où c'est le geste qui compte plus que la parole. U ma wali ayen, ussan-nni ur k-skiddibeɣ ara, uqmeɣ ciṭuḥ, nnuɣnaɣ cwiya ɣef wayagi. Axaṭer nniɣ-as, oh, amek akkagi ur ikeffu ara ujenwi akken i s-yenna winna, 25 alef idularen ur nezmir ad ten-id-nejmeɛ. On a eu des milliers de partages. Le partage-agi sur Facebook, lmeɛna-s ad k-id-yaweḍ, ad twaliḍ le post-nni, ad tceggɛeḍ i wayeḍ. Mbeɛd, aṭas i muqleɣ, wigad-nni i t-iferqen, i t-izerɛen akin wakka, ma fkan-d iman-nsen. Ur d-fkin ara, aṭas ur d-nefki ara. Ayagi, d aɣbel ameqqran, ameqqran, ameqqran i mu ilaq ad s-nxemmem. Yal yiwen deg-neɣ, yal yiwet deg-neɣ, ilaq ad irar uqerruy-is belli on ne peut pas se décharger sur les autres. C'est une responsabilité qui nous incombe à chacun de nous, et nous devons prendre l'exemple sur les citoyens du pays, nos concitoyens n tmurt-agi. Ma tḍelbeḍ ad iwet ar lǧib. I nekni, ayɣer ma nesɛa isennanen di lǧuban-nneɣ? Je parle, yeɛni, tenniḍ-iyi-d, tenǧeɛḍ-iyi-d ɣef tagi, a Murad, tanemmirt tameqqrant, nekkini tqerḥ-iyi aṭas. Tqerḥ-iyi aṭas, u ssarameɣ belli syagi ar zdat yella usirem, axaṭer ayen akkagi d-iẓedmen akkagi medden, ayen akka d-iɛawnen akk medden, daɣen yesɛa azal annect-ilat. Yesɛa azal annect-ilat, meɛna wid ur d-nɛawen ara, wid ur d-nɛawen ara, ufan ad terrem, ad nerr deg uqerray-nneɣ belli c'est notre responsabilité, belli am akken d arraw-nneɣ, belli atmaten-nneɣ mačči dagi llan, d nekni, d atmaten n wa d wa, d wa d ta, d ta d ta, gar-aneɣ argaz tameṭṭut, arrac d wid meqqren, d nekni, d nekni i d tawacult-nneɣ. Axaṭer tiwaculin-nneɣ neǧǧa-tent akk ar deffir. U tuddar-nneɣ neǧǧa-tent akk ar deffir. Mi ara tmuqleḍ, yettɣaḍ lḥal mi nwala belli lhan-d les étudiants. Mbeɛd les étudiants étrangers, yečča-hen wasif, ur sɛa acu i d-iṣaḥen, c'est un problème très grave. Chacun de nous peut écrire au Premier ministre, chacun de nous peut écrire à son député. Nwala belli llan wid iwqɛen di tmurt, yella même uɛeggal n conseil d'administration Belɛid Sebti i iwqɛen di tmurt. Llan wiyaḍ. Ad ɣ-d-qqaren i nekni acu akka ad txedmem. Mais i kečč, neɣ d kemm, d acu akka ad txedmeḍ? Turiḍ i député, turiḍ i premier ministre, tuɣeḍ-d arencard deg journal s 200 dollars, ad t-id-taruḍ. Il faut prendre cette responsabilité, et awal-agi ad wen-d-iniɣ, tura-yi-t-id tlemẓit akk di le conseil d'administration, Linda Sebti, i d-yennan a Dda Lḥusin, in-asen, a Dda Lḥusin, in-asen belli berkat awal, i wakken ad naẓ ar zdat, mais c'est une responsabilité que nous avons individuellement. Individuellement. Ma tɛawneḍ, ɛawen s wayen mu tzemreḍ, ur k-yenna ara lɛebd efk-d akk ayen tesɛiḍ. Meɛna ma dɣa 222 i d-ifkan, a Murad, 222 i d-ifkan, ayagi d-nejmeɛ. Ihi, aql-aɣ di 50000 n Yeqbayliyen dagi. Safi, di leɛnaya-nwen, tura nekni d CKC ata yenna-d. Hata leḥsab-is, hata wayen tefkam, ma tugad, tugadem ɣef iṣurdiyen, atnah s ttbut. Axaṭer neẓra belli nɛedda-d si 62, yella le trésor du FLN, yella jemɛen ṣṣdaq n tlawin n Leqbayel iruḥ. Dagi d tamurt illan tleḥḥu, akka d-yenna Ṭaher, kullec, d Ǧamila, kullec ileḥḥu s ttbut, kullec yura, ulac ayen ur nuri ara. Ma tecyaḍ, nekk tura akkagi, ẓriɣ akk, neẓra akk wi d-ifkan, acḥal d-ifka, ala win ur nebɣi ara neẓra isem-is. Tanemmirt a Lḥusin. Tura ssarameɣ yerra-d i usteqsi-inek, a Murad, ma d agla lɛacu ixuṣṣen, tzemreḍ ad d-tuɣaleḍ deuxième tour. Nɛeddi ɣer Mass Karim Iɣil. Ansuf yes-k a Karim. Donc, netta yusa-d s yisem n Berbère Télévision. Ɣur-k asawaḍ. Le micro, a Karim. Ouais, d'accord. Tikkelt tamezwarut, ad s-iniɣ i le Congrès Kabyle tanemmirt i l'initiative-agi i d-yegra imɛawen-agi n les étudiants. Et aussi ad d-iniɣ tanemmirt i wigad i d-iɛawnen, am Umeẓyan, am Umeqqran, am win qui est impliqué direct. C'est vrai que ce d-yenna Dda Lḥusin par rapport, il n'y a pas eu beaucoup de personnes qui ont aidé, mais aseqsi-inu, amek ad nexdem, amek ad yexdem le Congrès Kabyle akken ad yinformer, inak ɣef l'information, tout ça. C'est quoi les autres moyens akken ad yuɣal le Congrès Kabyle ad yettwassen di Kanada, la crédibilité-nnes, amek le conseil d'administration va faire de façon à donner une grande crédibilité à ce congrès-là que moi, personnellement, que je fais confiance et je, voilà, qui est personnellement que wigad iqeddcen sont intègres, wigad iqeddcen, qeddcen ɣef teqbaylit, qeddcen i lemɛawna. D wagi d asteqsi amezwaru. Asteqsi wayeḍ, ɣef les étudiants, toujours. Est-ce que mazal aṭas les étudiants yeḥwaǧen? Acu nexdem akken ad nɛawen? Tanemmirt. Tanemmirt a Karim, d isteqsiyen igerrzen. Tamezwarut, amek ara nexdem i wakken tadukli, le Congrès des Kabyles du Canada, agraw n Yeqbayliyen n Kanada, ad yaẓ ar zdat i wakken ad yili, ad t-ttamnen medden, ama aɣ-amnen urkelli, il y aura de la crédibilité, i wakken ad nuɣal d tuddsa meqqren. Tura, moi, je crois beaucoup en le progrès. Je crois en le progrès. Le CKC a démarré, akka d-nniɣ, sin iseggasen aya. Il est déjà établi. Aṭas n Yeqbayliyen gar-aneɣ yettwalin belli CKC, c'est une organisation kabyle. C'est une organisation des Kabyles. Mačči d tadukli tamecṭuḥt, d tadukli, d tuddsa nebɣa ad tili, ad timɣur. Ad timɣur annect meqqer usirem-nneɣ. Acu kan, gar usirem d wayen illan, dayem yettili lxilaf meqqer entre l'espoir, le projet et la réalité, il y a une grande différence. Nous sommes passés de la phase d'espoir à la phase de projet. Mais meɛna neẓra, asmi d-nnejmaɛ di 13 maggu 2018, neẓra belli abrid ad iḍul, neẓra belli axeddim ad yili aṭas, leqdic, ufan ad yili leqdic iǧehden, u tamuɣli ar zdat ilaq ad tili, ad tibɛed une vision lointaine. La vision du CKC est à ce niveau-là à deux niveaux, je la rappelle. Tamezwarut, unir la communauté, xaṭer neẓra belli nemxalaf tiktiwin, nemxalaf les opinions politiques, nemxalaf les croyances religieuses, nemxalaf tiktiwin ɣef wayen nniḍen, u neẓra belli di sin iseggasen-agi deg i d-nelḥa akkagi, je peux vous dire, pour avoir dirigé le conseil d'administration, que c'est une aventure très intéressante, très enrichissante. C'est aussi, c'est une aventure icuba am win iḍeggren taflukt tajdiṭ ar lebḥer ithewlen. Taflukt d tamecṭuḥt, d tajdiṭ, lebḥer ithewwel. Amek ihewwel lebḥer? Nebda-d kan akken kan d-neffeɣ, urɛad d-nqeɛɛed iman-nneɣ, ɣellin-d, tamezwarut steqsayen-d medden, axaṭer ḍaqen melmi ara walin une grande organisation. Netta neẓra akk belli ilaq leqdic s ṭṭul, les organisations akken nettwali akk llan zzit-a, ta tesɛa 50 iseggasen, ta tesɛa 40 iseggasen, nekkni sin iseggasen akka imecṭaḥ kan. Neẓḍem-d kan, nebda kan ad nettqeɛɛid iman-nneɣ, iqubel-aɣ-d lḥirak. Lḥirak d ayen yelhan i tmurt, ttazzalen medden ɣef wayen umnen belli ilaq ad idiren deg-s. Meɛna ayen akken iḍerrun i tmurt di lḥirak-nni iwweḍ-aɣ-d ar dagi akken teẓriḍ, akken teẓram urkelli. Tamɣiwant-nneɣ, imi Iqbayliyen d Teqbayliyin n Kanada, mačči yiwet n tikti i yellan ɣef lḥirak. daxel iɛeggalen n le conseil d'administration, les points de vue sont différents. Ça fait akken tewwiḍ le CKC, ufan ad s-d-tafeḍ abrid swayes ara yelḥu, ad ikemmel tudert, il va continuer son chemin, ad ikemmel abrid-is, mebla ma terreẓ-as lḥeǧǧa, mebla ma, d acu mu semmaɣ taruẓi. Nekkini, ma yenqes yiwen uqbayli, belli yumin ara, yekkes-as laman di le CKC, nekk ɣur-i d taruẓi, d axebbic. Ixbec le CKC, yejreḥ le CKC. Ɣur-i, lukan ad neqsen, ma yenna-d yiwen awal n diri ɣef le CKC, yettɣaḍ-iyi lḥal, yerna mačči fell-i t-id-yenna, yenna-t-id ɣef le CKC. Ayɣer? Axaṭer awal n diri yettimɣur, yesseɣzaf abrid, xas ad yili d amecṭuḥ. Awal ilhan, ur yessiɣzif ara abrid, yetteddu kan cwiṭ cwiṭ. Safi, mi d-iwweḍ tagi n lḥirak, c'est une navigation extrêmement difficile. Nesɛedda aseggas anda ad tbennuḍ tuddsa, ad nbennu CKC, akken d-yenna Ṭaher zik, avec des mécanismes qu'on peut dire modernes, avec un conseil de l'éthique, avec kulci ay yettuxdam, meɛna on fait face à un débat politique à l'extérieur et à l'intérieur. Débat politique, wa yenna-yak nekk ur teɛna ara teqsiṭ-agi, wa yenna-yak ayɣer akka CKC ur d-iẓdim ara i teqsiṭ-agi n lḥirak. Donc, le CKC a gardé une démarche constante, une démarche yellan proche, basée sur ses valeurs, valeurs de solidarité, solidarité ar tmurt, valeurs de neutralité politique, et on a été neutre, bac ad d-iffeɣ yiwen n wulɣu, a Karim, tikwal tlata, rebɛa, xemsa wussan n umeslay gar-aneɣ, senqes wa, rnu-d wa, ayagi akk d awal, ayagi akk d axeddim, annect-ilat. Safi, tura aql-aɣ ur d-nniɣ ara yekfa lḥirak-agi, meɛna aql-aɣ nessaweḍ-d ar wass-agi, le CKC mazal yeǧhed. Ma ur yeɣli ara. Mazal ur tesseɣli ara teswiɛt. Akken nɣil ad d-teffeɣ kan tinna, atan telḥeq-d tedyant-agi n le Covid. Tadyant-agi n le Covid, nekk mi tt-walaɣ di tazwara, c'est un très gros problème pour la communauté. D aɣbel ameqqran i temɣiwant-agi-nneɣ, meɛna di yal taswiɛt iweɛren, ilaq ad d-ilal usirem. Il faut grandir l'organisation durant cette situation. Et moi, je suis convaincu que le CKC a fait un grand bond durant la crise. Axaṭer yessken-d i Iqbayliyen d Teqbayliyin belli ur d-necliɛ ara di tikti, necleɛ di tikti, ur d-necliɛ ara ma nemxallaf tiktiwin, ur d-necliɛ ara ma yella zzhir, on est concentré sur l'action. Nous croyons, le conseil d'administration croit en le geste posé, et c'est ça, c'est le geste posé. Beaucoup plus que le discours, c'est le geste posé qui donne de la crédibilité à une organisation. Et la crédibilité de l'organisation, ussan-agi iɛeddan, sɣeḍeɣ akkagi une émission anda llant tuddsiwin nniḍen yettɛawanen ar tmurt, wala ad ttmeslayen ɣef CKC comme étant une très grande organisation. Ur ssexdamen ara même pas congrès des CKC. Et c'est tout le monde qui connaît le CKC. Donc, le positionnement stratégique du CKC est très bien fait. Il est positionné comme une méta-organisation qui peut donner un exemple à la diaspora di Fransa, di Marikan, wala wanda nniḍen. Acu kan, l'engagement de chacun. L'engagement de chacun. Ḥader win ara s-yinin kayen, acu zemreɣ xedmeɣ. Yal yiwen, yal yiwet, yella wacu yezmer ad ixdem. L'autre chose, c'est la gestion de l'ego. Ma twalaḍ belli tikti-inek ur tt-id-irfid ara CKC ass-a, ad tt-id-irfed azekka. Ur ilaq ara ad yettqelliq umdan. Mačči azekka ad xesreɣ. Ma yella ass-agi tikti-inek ur tedda ara, ad teddu. Ma yella ass-agi ur testufaḍ ara tkecmeḍ di le conseil d'administration, azekka ad k-id-iṣaḥ. Nekkini, wala d wid iɛeggalen akk yellan di le conseil d'administration, ssaramen akk ad fakken 3 iseggasen-agi, ad lhin lecɣal nniḍen-nsen, axaṭer aṭas, moi je crois en la relève, à l'interne et de l'extérieur. Et c'est ça qui va établir la crédibilité, aladɣa gar ilemẓiyen. Xaṭer mazal le segment-agi gar ilemẓiyen, nḥuza-ten, nejbed-ihen-id s teqsiṭ-agi, mais teqsiṭ-agi les étudiants, mais aṭas i mazal ur d-nejbid ara. Donc, ce qui m'amène à ta deuxième question, il y a encore des choses à faire. Il y a beaucoup, beaucoup, beaucoup de choses à faire, mais je me rappelle, le jour des assises du 13 mai 2018, tu m'as dit, Karim, yiwen wawal, tenniḍ-d, tjebdeḍ-d akka rrif, tenniḍ-d a Lḥusin, il faut déléguer. Et ça se fait à l'intérieur du conseil d'administration, la délégation est très bien faite. Chacun de nous a l'occasion de faire ce qu'il ou elle peut faire. La délégation vers l'extérieur. Nous venons de vivre une expérience anda des bénévoles, des membres de la communauté ont décidé d'agir et de prendre en charge. Donc, la délégation vers l'extérieur est très importante et nous devons travailler. La force de l'organisation, c'est quand elle a un ancrage communautaire. Si elle n'a pas d'ancrage communautaire, si elle n'a pas de personnes qui agissent à son nom, des ambassadeurs et des ambassadrices, ur tleḥḥu ara aṭas. Din akk i tettuɣent tdukliwin d-nesbedd ar ass-agi s Iqbayliyen d Teqbayliyin. Ssarameɣ rriɣ-d i usteqsi-agi-inek, zemreɣ ad mmeslayeɣ akka ɣef usteqsi-agi, ɣef isteqsiyen-agi, isteqsiyen ad d-awiɣ yiwwas n wawal. Ṣafi, ad susmeɣ. Lḥusin. Kan ad d-iniɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ kan, parce que pour BRTV, ttwalint kul tmura, ad d-iniɣ ɣef le Congrès Kabyle, c'est une organisation qui est très solide. C'est une organisation qui, pour nous, qui est crédible, qu'on peut faire confiance à cette organisation. Laman deg Congrès, win yebɣan ad d-yefk idrimen, yella laman, tella la transparence di le Congrès-agi. Alors, l'appel à tous les gens qui d-isellen kul tmura, le Congrès Kabyle, il est là pour les intérêts-nneɣ, et la crédibilité tella dagi, tzemrem ad tegrem ttiqa deg laman deg CKC. Ad d-rnuɣ kan a Jamila yiwen wawal i wid yellan di Fransa, i d ay-d-yesteqsan, i d ay-d-yuran, nnan-d ma tzemreḍ ad d-taseḍ ad d-txedmeḍ une série de conférences ɣef l'expérience CKC. Ad asen-nini, dɣa akka d-yenna Karim, belli aql-aɣ as-nettxemmim, ar zdat ad d-yas umdan asmi yekfu yakk lekmin-agi, ad d-nas ad nemmeslay i wakken ad d-xelqent tuddsiwin nniḍen, ad d-lalent tuddsiwin nniḍen di Fransa wala anda nniḍen. Tanemmirt, Lḥusin. Dɣa kan ad d-iniɣ, il y a trois concepts, a Karim, waqila ils vont, ma llan i tlata, ad tili la société bien. Il faut déléguer, bac il n'y a pas de zaïmisme. Il faut s'impliquer. Hein ? Il faut s'impliquer parce que ilaq ara tettkaleḍ, axaṭer yelha, tu délègues, c'est bon. Mais daɣen ugad i yettkalen petit groupe bac ad yexdem, c'est pas bon non plus. Axaṭer daɣen on délègue, pas de zaïmisme, mais on s'implique parce que on est, ilaq ad nesɛu une conscience citoyenne, ad nili concerné par ce qui se passe autour de nous. Et daɣen ilaq tamsalt n taqbaylit-nneɣ ilaq ad ɣ-teɛnu akken ma nella. Tamsalt tis tlata, ilaq ad nesɛu une vision. La vision dans le sens, ilaq ara ttxemmimeɣ kan ɣef yiman-iw ass-agi, ad xedmeɣ ciṭuḥ, ad steɛfuɣ, ilaq ara wabɛaḍ ad yerẓ aqerruy-iw neɣ akkagi. Ilaq ad nesɛu irkelli une vision, ad nettxemmim sya ɣer zdat. Semmeḥ-iyi a Lḥusin wala Karim, bɣiɣ ad fkeɣ awal i Murad Itim, atan iruḥ xaṭer yesɛa timlilit, il a une réunion. Dommage, iruḥ uqbel, yeɛni, mačči mi xaṭer heddreɣ i iruḥ, iruḥ uqbel. Nemseɛraq dayen. Ṭaher Ḥanaya yebɣa ad d-yernu awal. Syin akkin, ad s-nefk amikru i Lmehdi, taddart.tv, bac akken ad d-yesteqsi ula d netta le CKC. Ruḥ, a Ṭaher. Ad akemmel lewjab i useqsi d-yenna Karim, yenna-k ma mazal les étudiants i yellan uḥwaǧen. Bla ccek, bla ccek, ass-agi llan les étudiants mazal uḥwaǧen, c'est sûr. Parce que ma le CCAS yefka-yasen ayen uḥwaǧen, ur sen-fkan ara. Nekkni ayen i d-nejmeɛ, nferq-it, c'est la somme entre 200 d 500 dollars selon les points. Il y a une grille selon les points. Il y a un étudiant, yezmer ad yawi 200, il y a un autre étudiant. Est-ce que c'est suffisant ? C'est sûr que c'est pas suffisant. Tant que ur yeldi ara uxeddim, tant que tiḥuna deg le Canada, spécifiquement à Montréal, mais j'ai juste Montréal parce que il faut pas oublier aussi, il y a une cellule, le CKC Ottawa, i ixeddmen daɣen, mačči kan deg Montréal i nexdem. Nessaram lukan Rebbi ɣer zdat, yal tamdint deg le Canada ad nesɛu une cellule ara iqedcen akka-yi. Donc, nekkni ass-a, tant que ur ldint ara tḥuna, ur ldin ara widak-nni i yessexdamen inelmaden-ayi ilkel, c'est sûr, inelmaden-ayi ad ilin deg leḥwaǧ. Et c'est la question, qu'est-ce qu'on fera ɣer zdat ? Nekkni deg le CKC ad nxemmem, d acu ara nxemmem ɣer zdat, mais ayen nebɣu nexdem-it s le CKC, ilaq yal aqbayli, yal taqbaylit, ilaq ad tefk afud, ad tekcem deg unnar n leqdic, d ayen kan ara izemren ad issifses taɛkemt-nneɣ, ttɛebya-nneɣ, voilà, on peut régler pas mal de problèmes. Voilà. Saḥit a Ṭaher. A Lmehdi. A Ǧamila, bɣiɣ ad d-rnuɣ uqbel aseqsi-agi Lmehdi, ma ulac uɣilif, ad d-rnuɣ yiwen wawal. Bɣiɣ kan ad awen-d-iniɣ belli il y a quand même de bonnes nouvelles. Meḥsub, la bonne nouvelle, c'est que on a accompagné les étudiants durant la crise, ulac wi yeɣlin ar tmurt. Et grâce à ce que vous avez donné, grâce à la contribution de chacun, nessaweḍ-iten ar wanda, c'est un programme du gouvernement fédéral ay yettɛawanen inelmaden, deg uneggaru-agi, sseddan-d inelmaden i d-yusan s wansi nniḍen. L'information que j'ai eue, la dernière information, c'est que oui, il y a des étudiants et puis il y a des réponses dans 48 heures, ça fait même inelmaden-agi-nna, illa wid isfaydan s tikci-agi udabu afédéral. Tanemmirt a Lḥusin. A Lmehdi. Tazwara, azul fell-awen, azul akk wid aɣ-d-yettwalin, azul i imeddukal-nneɣ i yellan dagini. Tanemmirt tameqqrant i ugraw n Yiqbayliyen n Kanada, donc, ɣef ufus n tallelt-agini, i tselmadin, i yiselmaden dagini di Lkanada. Yeɛni, ayen i d-heggaɣ, yerra-d ciṭuḥ fell-as, am s-qqaren, Ṭaher. Meɛna, donc, akka ttwaliɣ, akka tura, anfafad-agi-ni mazal yettenfufud, mazal iteddu, iteddu, akka d-yenna Ṭaher tura, yenna-ak, azal ameqqran i wwin ahat, zemreɣ ad d-iniɣ, 400 idularen, 350 idularen, azal amecṭuḥ, zemreɣ ad d-iniɣ 150. Mačči d ayen izemren, yeɛni, ad issider, yeɛni, amdan. Ladɣa ma neẓra akkagini ilaq ad ixelleṣ lwayi-ines, axxam anda i yezdeɣ, ilaq ad yeddu, ilaq ad yečč. Drus aṭas. Tura, akka d-yenna Dda Lḥusin, adabu n dagini, donc le gouvernement, ama provincial neɣ fédéral, yefka-d tayet, yefka-d tayet i yiselmaden d tselmadin i yellan dagini. Ameɛna, nekk acu i bɣiɣ ad ẓreɣ, tura wigini, akken walaɣ, mačči d aɣbel. Wid ad d-yawin ciṭṭuḥ n yidrimen, mačči d aɣbel wigini. Wid aɣbel, bɣiɣ ad ẓreɣ ma yella agraw-agi n Leqbayel n Kanada, ma tesɛam akkagini une liste n wid ur sɛin ara, ur sen-yefki ara uzref akken ad d-awin idrimen. Ma llan 10, 15, 20, 30, ma tessnem-ten wigini, akkenni, d wigini i ilaq, yuma nefk tayet, nefk tayet, leqdic ad ikemmel. Akken daɣen, llan amahat, ur ẓriɣ ara ma teẓram, llan wid ur nesɛi ara lekwaɣeḍ dagini. Widak-nni, ur sen-yefki ara uzref ad d-awin idrimen, ulac ansi ad d-awin. Axeddim amahat ur xeddmen ara, yewɛer, rnu-yas daɣen tikkelt, adabu, le gouvernement, ur sen-yefki ara uzref ad d-awin. Tura, Ma yella agraw-agi n Leqbayel Kanada, nexdem ayen meḥsub la collecte de fonds-nni, nejmeɛ-d 19000 neɣ acḥal n yisurdiyen, tefkam-ten i tura, ma mazal, neɣ d axaṭer akka d-nniɣ i tazwara n tafat mazal yetteddu ar zdat. Win yezmer lḥal, llan wid akka tura xuṣṣen, xuṣṣen, ma yella leqdic yettkemmil, neɣ le CKC yenna-yas, ha-t-ah, nejmeɛ-d isurdiyen, d ayen igerrzen, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wid iqedcen akk, ama d daxel n CKC, ama berra wid i d-ifkan, yeɛni, tayet, tanemmirt tameqqrant, ma leqdic yettkemmil, neɣ dayen. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Lmehdi, d isteqsiyen igerrzen. Tamezwarut, ad d-iniɣ belli ayen akkagi d-iɣlin ɣef inelmaden-agi, mazal ur yekfi ara. Mazal ur yekfi ara, ayɣer? Axaṭer wid, ilaq ad d-ismekti bnadem belli uqbel lcovid-agi llan xeddmen, meɛna aṭas deg-sen xeddmen au noir. Xeddmen, anda xeddmen, xeddmen di tḥuna. Tiḥuna, ladɣa tiḥuna-agi timeqqranin, Walmart, wihin, wihin, ideg xeddmen. Mazal ur uɣalen ara s axeddim. Wa yuɣal, wa ur yuɣal ara. Tin yernan ɣur-s, tella teqsiṭ n lekra n yixxamen, kra deg-sen zedɣen di rebɛa neɣ di xemsa, deg yiwen n uxxam, d lḥers d ameqqran. Tella tayeḍ, ameṣruf-nsen, wala ama d ayen tteḥwaǧen, ama d ddwa. Tura, ttexmam yers-d. Ur nezmir ara ad neqqen allen-nneɣ ad d-nini belli ur neẓri ara. Neẓra belli llan inelmaden-agi hcicit, ils sont fragiles. Fragiles aujourd'hui, hcicit ass-agi, hcicit xas tekfa teqsiṭ-agi n lcovid. Meɛna wigad-agi llan hcicit ass-agi. Azekka d irgazen d tilawin ay ilin di temɣiwant-agi-nneɣ, d imdanen i izemren ad aɣ-d-awin aṭas, i izemren ad d-awin i temɣiwant taqbaylit aṭas, axaṭer c'est des pionniers, usan-d ad ɣren, ur d-usin ara ar ccḍeḥ d uqeṣṣer. Usan-d ad ɣren, usan-d ad, akken mmeslayeɣ, wid ukud mmeslayeɣ, nnan-iyi-d, ils se souhaitent un grand avenir. Mer lebɣi, tamɣiwant taqbaylit, akked CKC, akked tdukliwin nniḍen, mer lebɣi, ad sen-nefk afus ass-a, i wakken azekka ad d-fken afus. Amek, tura akkagi nebda-d ccɣel d amecṭuḥ di CKC, nenna-d belli on a ouvert un forum, forum des étudiants. Ahat yiwwas yezmer ad yuɣal le forum des étudiants du CKC, ideg ara nessemlil wigad-agi d watmaten-nsen d tyessetmatin-nsen yellan daɣen d inelmaden gar warraw-nneɣ. Nekk, asirem-inu ad nexleq tuddsa tamecṭuḥt sdaxel n CKC, neɣ icudden ar CKC, inelmaden d tnelmadin, i wakken ad sen-nefk amkan, i wakken ad qedcen, ad qedcen f yiman-nsen, ad qedcen ɣef teqbaylit, ad qedcen akk ɣef wayen yeɛnan. Meḥsub tamuɣli uɛawen-agi inelmaden ass-agi, mačči ɛawen efk-as ad yečč, yerwa, tsahleḍ ɣer wayeḍ. Awufan, akken d-nbedd ɣur-sen ass-a, ad nkemmel ad nbedd ɣur-sen akka ar zdat di 10 iseggasen, di 20 iseggasen, akka yakk ar zdat, yal ma ad d-yas walbeɛḍ d ajdid, ad t-id-nessekcem. Ad t-id-nessekcem pour une meilleure intégration, i wakken ad s-neshel abrid, i wakken ad yerbeḥ, ad igerrez, yal yiwen deg-neɣ ma igerrez, ad ngerrez urkul. Donc, le CKC a encore du travail à faire, les autres organisations ont du travail à faire, chacun de nous a du travail à faire pour permettre à ces étudiants d'être là, d'être à l'aise, de bien progresser, am akken i s-d-nniɣ i Karim zik, je crois en le progrès personnellement. Nlul-d akk, nekk luleɣ-d i tmurt anda ulac lgaz, ulac trisiti, ulac aman, arma truḥ tewwiḍ-ten-id à 5 kilomètres ɣef tuyat-ik. Aql-aɣ i teswiɛt anda s l'internet, s wihin, s wihin. Le progrès est là, il faudrait accompagner ces étudiants dans le progrès. Les sans-papiers, wid ur nesɛi ara lekwaɣeḍ, d aɣbel ameqqran. Ahat ilaq-as uxemmem. Nekk bu yecban, ur ẓriɣ, iɛeggalen n ssaɛa aṭas tella deg uqerray-nneɣ. Amek ad s-tafeḍ abrid i wakken ad teẓreḍ? Netta taqsiṭ-agi tewɛer ciṭuḥ, axaṭer medden teffren-tt. Teffren-tt mačči fell-aɣ nekkni tt-teffren, teffren-tt ɣef udabu, teffren-tt ɣef yiḍ, ṣafi yewɛer akken ad teẓreḍ. Alamma yenna-ak-d kan akka yiwen s ddessa belli ata yella wihinna, wihinna, tettmagareḍ-t-id mi ur teẓriḍ ara ma yesɛa lekwaɣeḍ neɣ ur yesɛi ara. Axaṭer ur nezmir ara ad naẓ ɣer usteqsi n wayagi. C'est un autre chantier. C'est un autre chantier. Mačči d agwaya ad d-nawi imdanen si tmurt, meɛna win iwqɛen, awufan Iqbayliyen d Teqbayliyin ad d-afen amek ad nemɛawan gar-aneɣ, akken ttemɛawanen akk les Haïtiens, les Boliviens, wihin, wihin, ttuqamen akk gar-asen dagi, ttemyaken afus. Ha-t-aya Lmehdi. Tanemmirt. Ya Lmehdi, yerra-d isteqsiyen-ik, ça va? Ça va, tanemmirt, ṣaḥit, ṣaḥit. Ah, ṣaḥit. Tekteb-id, tura-yi-d Cafiɛa, nniɣ-as i Ṭaher, d acu tebɣiḍ ad d-ternuḍ a Ṭaher? Umbeɛd ad nɛeddi ɣer deuxième tour. Micro. Qbel ad tɛeddiḍ ɣer le premier tour, Racid waqil ur ɛad i d-ihdir. Ma ka tsuḍ. Ya Racid. Donc, bɣiɣ kan ad rnuɣ belli llan daɣen kra Iqbayliyen i d-ifkan idrimen n lfeṭṭa, fkan-tt-id i CCAC bac ad ɛawnen s les étudiants. Donc, je fais un appel, ad d-rreɣ tiɣri i kra win yebɣan ad iṣeddeq lfeṭṭa, ad issufeɣ lfeṭṭa-ines, yezmer ad tt-id-icɛel CCAC, nekkni ad tt-nefk i wid yuḥwaǧen, deg teswiɛt-agi deg Leqbayel yuḥwaǧen, d les inelmaden-nneɣ, ad sen-tt-nessiweḍ i yinelmaden-nneɣ. Voilà. Ṣaḥit a Ṭaher, ihi ɣur-k asawaḍ, Racid. Racid netta yusa-d s yisem n TQ5. Tiliẓri neɣ la télévision TQ5. Ansuf yes-k. Tanemmirt a Ǧamila, tanemmirt i CCAC. Bɣiɣ kan ad d-bduɣ awal-iw d akken ad ɣ-tessufem s TQ5. Nusa-d kiki en retard i wacu? Taki d tamawt kan bɣiɣ ad tt-id-xedmeɣ i CCAC, tazwara ttiniɣ i CCAC tanemmirt acku yal tikkelt ttilint les améliorations, ce qui est bien parce que la communication elle est importante. Donc, tura, c'est la communication, elle est gérée directement par CCAC, tikti iɛeddan, waki d ayen yelhan. Tamawt nniḍen qui sera, parce que yelha quand même ad tili ciṭṭaḥ la critique, mais dans le sens positif. Dorénavant, ma ad taɛraḍet wekni ad d-tefkem asihar neɣ ttiɛad au moins 3, 4 jours, si ce n'est pas une semaine à l'avance, i wacu? Axaṭer nekkni atan daɣ mačči weḥd-i, lliɣ tettwalim, atan daki Yazid, neḥbes la réunion-nneɣ, mačči neḥbes-itt, on a prévu une grande réunion ad tili ass-agi ɣef 11. Bḍan kan, ṣṣbeḥ-agi ki d-yewweḍ le message, tella un peu, c'est-à-dire, on était obligé par respect à CCAC, par respect au travail que fait le CCAC, on a chamboulé la réunion-nneɣ, s tameddit, et en même temps, nesɛa ttiɛad akken pour les émissions, ad nexdem avec Tamurt, yiwen n débat yilin akked Icawiyen, ɣef Yidir, on a reporté bac kenni ad s-nefk leqder i CCAC, parce que ur nebɣi ara, CCAC ilaq ad réussi, comme TQ5 ilaq ad réussi. Taddart TV ad réussi, yakk réussi, ilaq, yani TV, yakk, Taqbaylit TV. Les projets, nekkni aql-aɣ si Canada, on est en train de donner un exemple. Ilaq ad nettemɛawan akk gar-aneɣ bac kenni ad nruḥ ar lebɛid, on est sur la bonne voie. C'est pour ça, on a préféré refouler akk les projets-nneɣ, neɣ la réunion n wass-agi, i lmend n CCAC. Le retard-nni i wacu i d-yusa, acku parce que le temps de contacter akk les gens, semḥem, et cetera, ad nesseqɛed iman-nneɣ. Waki tura d tamawt kan. Donc, voilà. Tura, yella daɣen, puis-je, nekkini, en tant que chargé de communication de TQ5, heggaɣ-d sin iseqsiyen, amek i t-id-tenna kan Ǧamila, tesɛam azref yakk isteqsiyen, comme par malchance i nekkini, en même temps, peut-être par chance pour le CKC, bac ad nezreb, les questions i d-heggaɣ ttwaxedment déjà, steqsan-t-id wigad i yezwaren, ladɣa win icudden ɣer ma yella kan d inelmaden i yellan neɣ les autres tranches de la société i teɛna temsalt n tallelt akin CKC, atan yerra-d fell-as Lḥusin. Aseqsi wayeḍ, ɛni icudd ɣef wayen i d-yenna Lmehdi tura kan, yenna-k belli est-ce que isem-is wigad yesɛan lekwaɣeḍ d aɣbel daɣen i llan, amek tamsalt, amek CKC tettqabal tamsalt-agi. Donc, dagi, atan, je vais vous sauver le temps yaki, wakken llan iseqsi, tura kan i nxemmeɣ i useqsi kan wis tlata, wis kraḍ, waki n CKC, neɣ n TQ5, bɣiɣ kan ad d-iniɣ, ad ẓreɣ est-ce que les demandes i yellan, neɣ quelle est la part n tedrimt i tefkam par rapport aux locations? Est-ce que amur ameqqran di Montréal i yella? Est-ce que llant daɣen imukan nniḍen, ma c'est Québec City, neɣ Sherbrooke, neɣ c'est Ottawa? Bɣiɣ kan ad nẓer kra une idée sur le pourcentage anda i iruḥen la plus grande part d'aide n CKC i wigad i yeḥwaǧen. Wagi d aseqsi-inu. Tanemmirt a Racid. Tamezwarut, surfet-aɣ ma yella ur newwiḍ ara lmessage-nni d awen-nceggeɛ neɣ wala, nekkni nsuffeɣ-d, nceggeɛ-awen-in urkelli ass n larebɛa. Akka d-nniɣ tlata wussan uqbel. Safi, imken anda akken qqaren dagi, c'est tombé entre les cracks, mais ittuceggeɛ-awen lmessage-agi, iɛawed lmessage wis sin, iɛawed le contact Facebook, mais ahat, akka d-nniɣ, yella wakken nezmer ad nernu ayen yifen ayakagi, il y a de l'espace à l'amélioration toujours, et nous sommes dans un domaine important qui est celui de la communication, mais aussi, nous sommes aussi en train de développer de l'expérience, ufan amdan, akka tenniḍ, la compréhension, akka d-tenniḍ, ulac uɣilif, terram-aɣ leqder, parce que teẓram belli le projet CKC est un projet yellan s wazal-is. Tadwara ar usteqsi-agi d-tefkiḍ akkagi, ayen ẓriɣ, meɛna ad ǧǧeɣ awal i Ṭaher ɣef wayagi, llant tlata temdinin anda neẓra belli inelmaden ttuḍurren. Neẓra ad d-zwireɣ sakin si Québec, di tazwara-nni, suffɣen-ten-id si la résidence universitaire, nnan-asen ḍebbret iqerray-nwen. Acu kan, ben, llan wid yellan dinna di Québec, ama d iɛeggalen n CKC, ama mačči d iɛeggalen n CKC, wid yellan mačči s yisem n CKC, ɛawnen-ten, ur tt-ssawḍen ara, meḥsub lexbar syin ar dagi belli llan di tanṭerrit meqqren. Wid i nɛawen llan di Montréal, di lketṛa deg-sen akk, aṭas deg-sen akk di Montréal i llan, u llan kra dagi di Ottawa akked Gatineau. Acu kan, am akken llan Iqbayliyen d Teqbayliyin, mačči les étudiants, aṭas deg-sen di Montréal i llan. Safi, c'est à peu près dans les mêmes proportions. Je ne sais pas, ur ẓriɣ ara ma yella Ṭaher yesɛa leḥsabat akka wejden tura akka ɣur-s, ma yella yesɛa-ten gar Montréal d Ottawa en pourcentage. Ma yella ur ten-yesɛi ara Racid, l'engagement d'une organisation sérieuse, je promets belli ad awen-ttuceggɛen ar TQ5. Ah, le pourcentage n'a pas été fait, mais d acu zemreɣ ad d-iniɣ, c'est que nɛawen, il y a de l'argent qui a été acheminé pour yiwen unelmad, d tanelmadt waqila, à Chicoutimi. Mais lketṛa, 99,5%, c'est Montréal. Ok. Mais tayi, cfiɣ fell-as, à Chicoutimi, une étudiante qui a été aidée par le, elle a appelé, il y avait quelqu'un qui l'a aidée, mais après, le CKC a pris le relais. Donc, mais actuellement, le détail au pourcentage par ville, non, par la région, ça n'a pas encore été fait. A Tahar, yella la cellule de crise d'Ottawa, la cellule de crise du CKC d'Ottawa, ɛawnen aṭas inelmaden dagi. Ahat ad as-nceggeɛ leḥsab. Exact. C'est ce que j'avais dit tizgelli, parce que peut-être lketṛa qqaren nwan belli annect-a yeḍra deg Montréal kan, xaṭi, il y a une cellule de crise, tella une cellule de crise à la tête, la Sabrina, lwaḥid, il y a Linda, Chafia, Farid, lwaḥid, Fatiha, deg Québec, plutôt deg Ottawa, illa Muḥend, llan sin iṭnin, Arab Sixi, waḥed, Madame Sennad, i ixeddmen did-s pour la distribution, pour l'aide à tous les étudiants. I nessaram, akken i d-nniɣ, nessaram ɣer zdat, lukan a Rebbi ad nesɛu yiwet deg Toronto, ad nesɛu yiwet deg Calgary, ad nesɛu yiwet deg Québec, Québec-Ville, ainsi de suite, deg dya nesɛu deg temdinin, deg dya yettiɣzif ugraw-nneɣ. Bɣiɣ kan ad d-smektiɣ a Ṭaher belli uqbel taqsiṭ-agi n Covid, nebna ad nexdem les assemblées générales du CKC di Montréal akked Ottawa, et pour étendre la structuration, nettmeslay akked lɣaci, akked medden di Chicoutimi, i wakken ad neslal une cellule CKC di Chicoutimi, u llan nesɛa arbaɛ yellan di Québec, ad slalen, ad neslal une cellule du CKC di Québec daɣen. Meɛna ayagi, timsal-agi, ad nuɣal akk ɣur-s ma yekfu, ma iɛeddi waḍu-agi. Le CKC la yettkemmil dans la structuration régionale di l'Ontario, di le Québec, akka d-yenna Ṭaher, ahat ad nessiweḍ l'Alberta d timura nniḍen. Tanemmirt-nwen. Ihi tura ad nɛeddi ɣer uḥric wis sin, isteqsiyen. Ɣur-k, Salim. Micro. Ok, encore azul fell-awen. Zeg Dda Lḥusin ihḍer-d, yeqqar kul yiwen ilaq ad icontribue, je suis tout à fait d'accord avec toi, 1000%. Kul yiwen s wacu i yezmer ad iɛawen. Mais vous pensez pas que le fait que le champ i yellan dagi di Lkanada en général, axaṭer d acu i nremarki ussan-agi ineggura, llant des associations i ijemɛen yakk, ad ssuturent akk. Ur twalam ara si ur zdat, nekk je le demande au CKC d'essayer de chapeauter wiki, dorénavant, ma yili lḥaǧa, ad msefhamen, axaṭer lɣaci, wid icban, par expérience, Lmehdi yeẓra, parce que je lui donne des nouvelles. Qqareɣ-asen lɣaci, les amis-inu, même mačči les Québécois, c'est des entrepreneurs, je les sollicite bac ad ɛawnen. Umbeɛd qqaren-iyi-d, atan yessawel-iyi-d wahi, atan yessawel-iyi-d wahi, atan yessawel-iyi-d wahi. Donc, on se retrouve avec, ma yella yiwen, waki c'est un exemple, yebɣa ad yefk 100 dollars, ad tebḍu 25, 25, 25, 25, ça gagne. Donc, nekkini, je lance un appel i CKC, ayɣer si ur zdat, ur tettarram ara tchapeautim les trucs akka, thedrem kenwi les associations, ad teqqimem, ad temsefhamem belli ma yella des actions pareilles, yiwen wawal kan ay yeffɣen, ur ad ffɣen 100 wawal. Daɣen, illa daɣen un deuxième problème, xaṭer ad nehder kan f iselmaden, f les étudiants. Dagi mačči ala les étudiants i yellan meḍrurit. Llan kra ad ruḥen, par exemple, ruḥen ɣer daki, ur d-xedmen ara l'assurance voyage, imawlan-nsen, et cetera. Umbeɛd ḥeslen. Niɣ l'assurance voyage-nni, il prend pas en charge certains cas, comme, on va pas citer des noms, on va, ad neqqim kan de l'anonymat, akken i yelha. Il prend pas certaines maladies. La maladie, on la prend pas en charge. CKC, daɣen ad d-uɣaleɣ daɣen l'expérience-inu, llan kra, je les ai sollicités, nniɣ-asen akka, ilaq wakka ad t-nawi, ad t-nawi, d acu i d-nnan? Qqaren, ttili sxedmen l'assurance voyage. Netta ur yeẓri ara l'assurance voyage, il couvre pas liḥala-nni. Qqareɣ-as, mi da tettwalim akkenni, l'assurance voyage kan, ula d inelmaden-agi, asmi d-ruḥen, ur d-ruḥen ara lǧubat-nsen d ilmawen. Le gouvernement yenna-yasen ilaq le compte-nwen tesɛam tant daxel. Est-ce que ilaq des rencontres ad nessefhem, bon, kenwi ad d-isfehmen lɣaci comme quoi llan des cas-agi, nekkni s Leqbayel nemyussan. Allah ɣaleb, llan win i d-yerḍen idrimen asmi d-iruḥ ar daki, yerra-ten-id di lkunt-is, iwweḍ ar daki, yerra-ten, u daɣen, tella lḥaǧa ilaq ara tt-neffer. Les étudiants, la majorité, mi d-iwweḍ ar daki, ur yettruɣal ara i lakul. Yettruḥ ad ixdem. Llan lɣaci ilaq ad walin lecɣal-agi. Mais l'étudiant ad d-yaweḍ ɣer daki, ur iqqar ara. Ad iruḥ ad ixdem. Nezmer ad nrecensi, nezmer ad nexdem tagi. Asteqsi-nni wis tlata, ɛeṭṭleɣ, semḥet-iyi, asteqsi wis tlata. Ayɣer? Nekkni s Leqbayel, les associations généralement, nettraǧu kan le moment-nni bac kan ad nexdem lḥaǧa. Ayɣer c'est pas sur toute l'année? Ayɣer ur nxeddem ara les levées de fonds sur toute l'année, ad nruḥ les épiceries, ad nemballi, ad nxeddem des tournois, c'est de l'argent toujours illa dagi, asmi ad d-teɣli taluft, ad nedlu ɣur-s, ad t-naf. Voilà isteqsiyen-inu, tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Salim, aṭas n yisteqsiyen. Ad zwireɣ deg tmezwarut, ayɣer tidukliwin tiqbayliyin ttɛaraḍent akk ad d-awint deg wayen umi zemrent akk, mais il y a pas une action coordonnée, est-ce que le CKC peut chapeauter? Tamezwarut, la philosophie du CKC, il faut que ça soit clair, ce n'est pas de remplacer les associations. Le CKC compte beaucoup sur les associations parce qu'elles ont toujours fait le travail de proximité, un travail de base depuis des années, ama di sɣar n tamaziɣt taqbaylit, ama d wid, llant les associations yettmuqulen ad ɛawnent tiwaculin n wudem umi yemmut walbeɛḍ, llant les associations yettarran wid yemmuten ar tmurt, qwant tdukliyin. Saɛet-agi, yal yiwen awfan ad d-ilhi di ccɣel-is, ad kemmlen akka wayen akka xeddmen, axaṭer llant les associations yellan tuddar kan, deg yiwet taddart ad d-slalen tadukli. La philosophie du CKC n'est pas de chapeauter, mais d'essayer de coordonner. Essayer de coordonner l'action. Quand c'est une action qui est transversale. Ma yella c'est une action ponctuelle, akka, yeɛnan yemmut walbeɛḍ, neɣ akka, neɣ akka, nezmer ad nɛawen par l'information, meɛna ur nezmir ad nekcem akk deg-sent. Ur cukkeɣ ara CKC ass n wass-a, ahat ar zdat yezmer, ma ass n wass-a akka yella akkagi, am llufan akka d amecṭuḥ, mazal kan yezmer ad ibedd, ad yelḥu s leɛqel, ur yezmir ara ad tent-id-yejmeɛ akk. Neẓra belli aṭas i yellan temsal i ɣ-iɛnan, iɛnan akk s Iqbayliyen d Teqbayliyin, Iqbayliyen d Teqbayliyin, awufan ad nmuqel amek ad s-id-naf abrid. Première réaction du CKC, le confinement, c'était d'appeler les associations, nejmaɛent-id 25 les associations. Acu akka ad nxedmet? Ma yella kra ara i twalam belli ad tqedcem, nnan-aɣ-d, nekkni aql-aɣ yid-wen. Aql-aɣ yid-wen, acu kan, ad nessiweḍ lexbar i yiɛeggalen-nneɣ belli le CKC ad ken-iɛawen ad ẓren medden. Nezmer, llan les associations akin i yesɛa arrac n taddart-iw neɣ tullas n taddart-iw, aql-aɣ nettɛawan-a. Safi mi d-tefka la liste i CKC, widak ad ten-id-tekkseḍ, ur tettarraḍ ara d aɣbel, teẓriḍ belli yella win ad ten-yettɛawanen, meɛna urɛad nessiweḍ i wakken ad nuqem, meḥsub ad neddukel mebla ma tuɣal d yiwet n tdukli, mais ad neddukel, une espèce de réseau ou de confédération des associations kabyles, i wakken ad nesdukel tiktiwin-nneɣ, ad nesdukel ṛṛay, i wakken ad nesɛu des projets, neɣ lecɣal umi on va agir, comme j'ai toujours dit, il y a deux façons d'agir. On peut rester dans le réactif, et nous, neẓra belli s Leqbayel neẓwer mliḥ di le réactif, axaṭer aṭas temsal i ɣ-iḥuzan, et on est capable de s'unir dans la réaction. Nous espérons aussi être capables de s'unir dans l'action projetée vers l'avenir. Et ça, il faut vraiment un changement de mentalité. Il faut travailler beaucoup. I wakken ad nẓer belli ayen i ɣ-iɛnan, ayen i iɛnan tamɣiwant-inek, ma ur k-id-iḥuza ara ass-agi, ad k-id-iḥaz azekka. Et dans ce sens, l'un des projets du CKC, c'est de créer le forum des associations kabyles, comme un espace de rencontre, un espace de concertation, une table de concertation sur les actions. C'est très difficile. Yewɛer mliḥ. I wakken ad nesɛu akk yiwet n tikti, u amdan ur ilaq ara ad yessirem belli ad nesɛu akk yiwet n tikti. La richesse est dans la diversité. La diversité ne doit pas être un conflit. La diversité ne doit pas être une opposition, ne doit pas créer l'opposition. Ma yella ur nesɛi ara yiwet n tikti yid-k, ruḥ, tbeɛ tikti-nni-inek, qdec, ahat am ara d-tawi. Mais ma twalaḍ belli terniḍ-d ar wayen akka ara xeddmeɣ, neɣ ara qeddceɣ, neɣ rniɣ ar wayen akken ara tqeddceḍ, nezmer ad naẓ. Mais c'est un travail sociologique, c'est un travail psychologique qu'il faut faire. Ur ilaq ara ad meḥsbeɣ yeffeɣ leɛqel belli ataya sin iseggasen, c'est très, très, très peu. Et mon espoir, c'est que le CKC réussira à fédérer les efforts. Il ne va pas fédérer les organisations, il ne va pas, les autres associations, il ne va pas viser la disparition, alors que c'est elles qui sont la racine, en anglais, the grassroots, la racine de notre force, qui sont proches des gens di tuddar, qui sont proches de l'enseignement n tmaziɣt, qui sont proches de l'action. Les associations sont une force. Le CKC doit réussir à réunir cette force, mais pas à changer le schéma des associations, mais à réunir la force. Et c'est ce qui m'amène à ta deuxième question, la présence constante. Je peux vous dire belli on a essayé la présence constante. La présence constante, on a travaillé constamment depuis 2 ans sans arrêt à construire. Ur d-iban ara waṭas ar berra, axaṭer am i bennun axxam, skud ddaw wakal i telliḍ ad d-tsalayeḍ lsas-nni s leɛqel, ulac wi t-yebnan, ulac wi t-iwalan d axxam ibna-d, ur yecbiḥ ara. Mazal-k deg wakal, mazal-k deg uɣebbar. D acu, mazal-aɣ deg yixmir, mazal-aɣ deg wakal, mazal-aɣ deg uɣebbar, aql-aɣ ad d-nessalay. Ass-agi, ayen akken neqdec di teqsiṭ-agi, i teswiɛt-agi n lḥers abrid-agi, nekkini, il m'a donné, yefka-yi-d aṭas, aṭas, aṭas usirem, axaṭer d amdan am nekk am kečč, ula d nekkini, wala d iɛeggalen n conseil d'administration, il y a des moments anda ad teɛyuḍ, ad k-iruḥ usirem, ad s-tiniḍ, "Wellah, waqila ur nezmir ara." Non, nezmer. Nezmer. Nezmer, meɛna ma yella ad nili d imdanen n wawal. D amdan, d bab n wawal, mačči d awal kan. Axaṭer, akken d-nniɣ zgellin, yella wanda yeqwa wawal, abeɛda s lFacebook, wala imdanen, ilaq ma d-tiniḍ tikti ad d-tedduḍ yid-s. Ad d-tiniḍ ilaq uya, uya, moi, ma philosophie est simple. Ah, tenniḍ-d, a Salim, ilaq uya, iyyan, aẓ-d ad t-nexdem. Muqel d acu swayes zemreɣ ad k-ɛawneɣ nekk, meɛna d kečč i d leader. Et c'est comme ça que j'aimerais, personnellement, je le souhaite, que la communauté, les membres de notre communauté, ad d-awin les projets, isenfaren, naẓ ar zdat, ad d-inin la présence, akken d-yenna, yenna-d zik, message Cafiɛa, wala c'est quelqu'un qui est sur le terrain, la tettheggi, niqal uqbel taqsiṭ-agi n Covid, la tettheggi un forum des femmes kabyles. Et l'un des enjeux que le CKC rencontre, c'est qu'il ne veut pas être dans l'événementiel. On veut être dans l'action de fond, et être dans l'action de fond ur d-yettban ara waṭas wayen txeddmeḍ. Mais ma yella d timeɣriwin i tettheggiḍ, yettban-d. Mais nekkni ur nebɣi ara ad nexdem concurrence deg unnar n tmeɣriwin. Nebɣa belli une action anda akka, ha-t-a, am tagi n wayen akka nexdem i Covid, une action de fond qui va mener à l'avenir à une force, une nouvelle force. Xas les étudiants-agi, nniɣ-awen ass-agi, ur ɣrin ara, d axeddim i xedmen. Meɛna ẓran belli CKC cudden ɣur-s, iɛawen-iten. Ẓran belli tamɣiwant-nsen tɛawen-iten. Ad d-smektin ahat, ma yella amur wis 10 deg-sen d-ismektin belli texdem-asen temɣiwant-agi taqbaylit lxir mi llan di lḥif, amur wis 10 d aṭas, 25 n medden gar 250. Ok, Lḥusin, ihi, Xas ḥbes-iyi-d a Ǧamila, xaṭer tikwal izmer ad ḍiɛeɣ s ḍula. Ǧamila, Ǧamila, yiwen kan wawal, yiwen kan. D acu bɣiɣ ad d-iniɣ nekkini, nekk ma rufiɣ. CKC, d ṭṭejra, neɣ d imɣi, akken i s-qqaren kra, les associations d iẓuran. C'est juste ça que je veux dire. Oui, oui. C'est ce que, d ayen i tt-sxedmeɣ s teglizit, neɣ grassroots, c'est-à-dire vraiment, c'est les, d iẓuran n wayen ad d-yali. Nekkini bɣiɣ ad d-rnuɣ yiwen wawal, xaṭer nekkini d taɛeggalt n CKC, ɣas akka jeune. Ad xedmeɣ un parallèle akked lmut n Yidir. Ad t-yerḥem Ṛebbi. Iman-is, deg uxxam-is, avec ses talents, ini tamusni-ines, muqlet sani yessaweḍ taqbaylit. Kan nehder du point de vue visibilité internationale, hein. Ama en tant qu'artiste, y a rien à dire, xaṭer le monde artistique, yeẓra d acu-t. Ama d le monde politique, ssnen Leqbayel s-yes. Hein? Donc, wagi yexdem. Xaṭer tura, wagi i yettkalen, wa yettkal ɣef wa, ur nezmir ara ad nebnu lḥaǧa. Impossible. Xaṭer tura, ma d agla CKC-agi ass-agi, tella terbaɛt-agi, xaṭer n useggas mi tella tedyant-nni n Lkibek, tecfiḍ-as a Racid, deg wasmi i tella tmenɣiwt-nni di Québec, l'attentat-nni, juste après ilul-d le CKC, 300 n yemdanen i yellan di le Palais des Congrès. Ilul-d le CKC, fehmen acuɣer i d-ilal le CKC, i wakken ad newwet ɣef yisem-nneɣ, ad newwet ɣef umkan-nneɣ di tmurt-agi, wa nebnu tudert igerrzen, i yerṣan i warraw-nneɣ, d warraw n warraw-nneɣ. Yeɛni, ilaq ara yiwen ad yettḍewwir akka neɣ akka. Umbeɛd dqiqa kan, am akken-nni, anef-as kan i 15-agi neɣ 20-agi ad xedmen kullec. Ça marche pas comme ça. Axaṭer ukan d ccna kan, neɣ ukan d akkagi, ɣas akken, yeɛni, avec tous mes respects aux artistes neɣ msakit, ula d nitni dɣa ḥlaǧen ad ten-nɛiwen, neɣ ala a Racid? Ula d les artistes neɣ ḥlaǧen ad ten-nɛiwen. Mais l'artiste meskin, mu yufa ara wi t-iɛiwnen, ad iḍebber aqerruy-is. Mais dagi d la communauté. Dagi, yeɛni, amek ad nebnu la communauté. Mačči Lḥusin Tulayt amek ara yebnu iman-is, Ǧamila amek ara tebnu iman-is, neɣ Yazid Zennuc amek ara yebnu iman-is. C'est pas ça. D la communauté, ilaq ad ɣ-teɛnu yakk, azul a Yazid. Ad ɣ-teɛnu yakk temsalt amek ara nebnu la communauté-nneɣ. Amek ara, asmi ara terṣu la communauté-nneɣ, ad nban, wa le chef de gouvernement n Québec neɣ n n'importe quelle province neɣ le Canada, asmi ad d-ihḍer, ad ɣ-d-iger deg wallaɣ-is, ad nili di leḥsab-is. D wagi, yeɛni, akken i d-yenna Lḥusin, tidukliwin sɛant ccɣel-nsent, mačči, ilaq ad nettemɛawan, ad nettemyerfad, ad nettemqadar, ad nettemɛawan, mi yal tadukli tesɛa amkan-is, tesɛa iswi ayɣer i d-tlul. Mais le CKC ẓran irkelli ayɣer i d-ilul. Ilaq ara tura ad tteffren, ad ttarran iman-nsen ur ẓrin ara. Ma bɣan ad tili une communauté solide, ad d-gren akk iman-nsen. Ma ur bɣin ara, c'est pas la peine ad ttrun azekka. Di Québec, mi yemmut weqbayli-nni di Québec, d wiyaḍ i yeẓẓullen fell-as. C'est bon? Ẓẓullen fell-as iberraniyen. Axaṭer nekkni ulac-iyi. Ad ilint tedyanin nniḍen, positives neɣ négatives, d wiyaḍ ara yawin cciɛa, si c'est bon, neɣ d wiyaḍ ara yettrun kter-nneɣ, xaṭer ça va faire leur affaire. Yeɛni tura, yeɛni, fukeɣ-d awal-iw en tant que membre n CKC, nekkini seg wasmi yebna CKC aql-i yid-s, xaṭer c'est un engagement. Mačči un engagement bac akka ad ɛeǧbeɣ i wabɛaḍ-nneɣ. Mais je suis convaincue de ça. Mais c'est une partie de ma vie daɣen, hein. Akken ma nella, c'est un temps de nos vies i d-nettak i CKC. Mi t-id-ttakeɣ ara vraiment i CKC neɣ i Leqbayel, je le donne à ma fille. Ad fkeɣ i yelli akked teqbaylit-iw, akked yiman-iw. Donc, ula d yiwen ad yesseḥseb akkagi. Yal yiwen ad yesseḥseb timsal, ad iẓer iman-is belli mačči Ǧamila, mačči Ḥusin Tulayt, mačči Lmehdi, mačči Ṭaher, mačči Sabrina. I yiman-ik. I yiman-ik d'abord, i warraw-ik. Kan uɣal umbeɛd d arraw-nneɣ. Que les choses soient claires, axaṭer mi ɣ-d-tewwet tyita, ad d-nedduqqes irkel, ad nettru yakk, aql-aɣ neddukel-d irkel, ad nexdem, ad nexdem. Umbeɛd dqiqa mi tsemḍeḍ tiyita, ad nettbuḥru irkelli, ad nruḥ akk ad nbuḥru di Mont Royal. Ça marche pas comme ça. Ihi, deg fukeɣ-d awal-iw, wi yebɣan ad d-yernu asteqsi, ḥedd neɣ Ṭaher, non. Mačči Ṭaher. Racid neɣ Lmehdi? A Ǧamila, bɣiɣ ad d-iniɣ yiwen wawal, ma ulac aɣilif. Ah, ruḥ, c'est ouvert, conférence CKC, ɣef teqsiṭ ma akka d-tenniḍ, tadyant-nni yeḍran di Québec, l'attentat de Québec. Ẓullen fell-asen wiyaḍ, neɣ neṭlen-ten wiyaḍ, ur nṭilen ara di teqbaylit, ur nṭilen ara s teqbaylit. Lukan ulac le CKC, ayen akka yeḍran abrid-agi, ahat d widak i neṭlen widak i yewwin inelmaden-agi neɣ ar leǧwameɛ. Lukan ulac le CKC, ahat ad d-ggrin inelmaden-agi neɣ di lḥif, mbeɛd ad ten-gabren widak i ttgabaren, ad ten-awin di lǧerra-nsen. Et si il y a un succès à célébrer, xas akken c'est dans la douleur, c'est qu'aujourd'hui, nous avons une organisation qui s'appelle le Congrès des Kabyles du Canada, et tbedd-d, walan-tt-id medden, am win ad d-ibedden ama di tmeɣra neɣ di lmut, di tmettant, ibedd-d, i kečč umi ad d-yini, neɣ kemm umi ad d-yini, aql-i usiɣ-d, wwiɣ-d neɣ ur d-wwiɣ ara, neɣ usiɣ-d ad ččeɣ, meɛna usiɣ-d. Da kunwi ur ilaq ara, il faut pas minimiser les succès. Le CKC est un succès. Il faut pas le minimiser. C'est un capital pour les Kabyles. Am akka d-tenna Ǧamila, ur illi Lḥusin, ur illi Ǧamila, ur illi wayeḍ. C'est un capital pour les Kabyles du Canada et probablement pour les Kabyles nniḍen. Juste un message que je viens de recevoir n Farid Chérifi. Tanemmirt a Farid, aɛeggal le conseil d'administration, ayen din i yeqdec meskin i yuzzel ɣef inelmaden-agi, yenna-yi-d belli ass-agi yesɛa 12 inelmaden umi ara yawi lqewt. Yeɛni, bac ad teẓrem, ur tekfi ara, mazal ad tettenfufud. Yesɛa di la liste-ines 12 inelmaden umi ara yawi lqewt, ad sen-t-yawi ass-agi, netta akked tmeṭṭut-is, ad ruḥen ɣur-sen. Yesmekta-yi-d daɣen-nni belli la générosité kabyle est là. Ma yella wi d-isteqsan, ad ten-iɛawen, ma yusa-d un étudiant, akken d-nenna i tazwara, si Lezzayer, neɣ ansi nniḍen, iṭṭef-it laẓ, nekni d Leqbayel i nella, ilaq ad d-nini, ur ttagad ara akken llan imezwura-nneɣ, qqaren-ak, ruḥ ay aɛrab ar tafsut, asmi ten-iṭṭef tifis i tmurt, ttruḥun-d si Wehran, wala ar tmurt taqbaylit, nekkni njemmeɛ iniɣman deg ikufan, njemmeɛ akk, ttasen-d imir-nni tettren, mbeɛd ttaken-asen-d i leǧwameɛ, ad ṭṭsen, ad ččen, qqaren-asen, awen-nefk, ruḥet arma d tafsut. Mi tɛedda ccetwa, ruḥet ad tqellbem axeddim ɣef iman-nwen, ma teswiɛt-agi lḥers, ad nferq ayen akka nesɛa, ad t-nečč xas d igellilen, ad t-nferq akked-wen, d kunwi, nɛawen i wid yeqqaren belli ayɣer meḥsub CKC-agi, Leqbayel ka gar-asen, nous sommes une organisation ouverte, yettɛawan iman-nneɣ, ad nɛawen wiyaḍ. Hatay. Rachid. Azul. Ad hedreɣ, Ǧamila? Hḍer-d ma yebɣa ula d Yazid ad d-yehḍer, y a pas de problème. Justement, tura muqel, qbel ad bduɣ, dinna kan tajmilt i Farid, i ixedmen ccɣel-agi, akken daɣen i as-rreɣ s tama-ines, tajmilt i Yazid akked Naɛima. Bon, xaṭer win i yettaken lemɛawna i les étudiants. Bon, yesɛa kan tamawt ad tt-id-yini Yazid, yesɛa tamawt, c'est important, ta ɣur-wen. Azul fell-awen. Azul a Yazid. Tazwara, c'est pas une question, c'est un commentaire et vous avez besoin d'encouragement comme tout le monde. C'est des êtres humains et il faut vous encourager. Je suis très fier du travail que vous avez réalisé. Et puis, amek i d-yenna Ḥusin, Dda Ḥusin, l'écho yewweḍ ahat même en Afrique du Sud, à Johannesburg, il y a des gens qui sont au courant de votre action, qui ont parlé, c'est-à-dire du nord au sud, de l'est à l'ouest. Mais tura, comme première action i texdem CKC, nekk nniɣ-asen-d kra iɛeggalen i ssneɣ di CKC, nniɣ-asen-d, vous avez marqué un très bon point, parce que vous avez touché non seulement, pendant la pandémie, qui va être historique, et l'action va être parallèle à ça, et puis vous avez touché un point très sensible, qui est les étudiants qui sont ici au Canada dans une situation précaire ou insupportable. Vous avez la capacité de mesurer vos ailes. Les ailes de CKC, vous avez poussé des ailes. Et je pense, la question qui se pose, est-ce que vous êtes en mesure de mesurer les capacités de CKC à aller de l'avant et les couvertures qui peuvent se faire en parallèle ? Zeɛma tfehmem qu'est-ce que je voulais dire. Tanemmirt a Yazid. Oui, cukkeɣ fehmeɣ, ma yella ma twalaḍ belli ur ak-d-ttarraɣ ara ffɣeɣ, xas err-iyi-d ar wayen akken, ar wayen tebɣiḍ ad d-tiniḍ, ama ur fhimeɣ ara isteqsiyen-agi. Tamezwarut, akka d-tenniḍ, yeffeɣ wawal belli le CKC a devancé même le gouvernement dans l'action d'aide. Nous sommes parmi les organisations qui ont agi et agi très vite dans la circonstance. Axaṭer ur tettut ara belli nexleq-d la cellule de crise, mačči uqbel tagi les étudiants. Donc, le CKC a de la capacité, a la capacité, première capacité d'anticiper. Les membres du conseil d'administration, wala wid i ɣ-d-isawalen si berra, ont cette capacité d'anticiper. Normalement, ma tɛeddi ahat teswiɛt-agi, izmer même ad nexdem un dossier, neɛreḍ akkagi, alerter la presse sur le travail qu'on fait dans la communauté durant la Covid, parce qu'il est exemplaire en termes d'action sociale dans le pays dans lequel on est. On se place pas, on s'est déplacé d'une situation de revendication constante à une situation d'action corrective et d'action d'aide. Et ça, c'est une direction extrêmement importante. Et c'est un marquage historique par rapport au rôle que peut jouer le CKC. Tura, est-ce que nous mesurons la portée, meḥsub, est-ce que ǧehden wafriwen n CKC i wakken ad yaẓ ar zdat, ad ixdem ayen akka ixeddem d wayen yugaren aya? Iwɛer akken ad d-terreḍ i usteqsi-agi. CKC, nekk nniɣ-awen-d, mazal-tt d tuddsa meẓẓiyen, ikkren i temsal meqqren. Meɛna asirem-nneɣ, neqqar-as deg waṭas yid-neɣ i nella di tmurt-agi, ma yella nesdukkel-d tiktiwin-nneɣ, ma yella nesdukkel-d ifassen-nneɣ, idrimen-nneɣ, xas s ciṭ akka d ameẓyan, s wukud-nneɣ, s lweqt akka i d-nettak akkagi irkelli, et aussi la compréhension, ma yella teẓriḍ belli temxalaf tikti-inek, tagi nesɛa-tt, yeɛni d aɣbel ameqqran ɣur-neɣ, ama di tmurt, ama dagi. Win imxallafen tikti aṭas, une différence fondamentale par rapport à une direction d'une organisation, ama d akabar, ama ad iɛreḍ ad t-ihudd. Awufan tagi ad as-d-naf ddwa. Awufan yal yiwen, yal yiwet, ad twaliḍ belli mačči akken tebɣiḍ i tedda teswiɛt, ddu ciṭ, ddu-yas di lebɣi i teswiɛt, neɣ jbed-d iman-ik, anef-as i ccɣel-nni ad ikemmel, mebla ma teddiḍ keččini, ahat ad iddu wiyaḍ, u tɛacem-d kunwi TQ5, u timsal-agi ɛacent tuddsiwin nniḍen, amek anda ma ifat amxalaf n tikti yetthuddu. Netta, awufan ad nessiweḍ amxalaf n tikti irennu, c'est une richesse, mačči yetthuddu. Tanemmirt. Oui, Rachid, semḥ-iyi kan. Tanemmirt a Lḥusin, ɣef wawal-ik aneggaru, quand il y a des différences d'opinion, c'est une richesse. Il faut pas que ce soit des obstacles, puisque le projet-nni ad ihudd. C'est que tenɣa-yaɣ lɛeqliya-agi, ilaq ad tekkes. Je pense que nkumaṣa, aṭas i nkumaṣa ad nefhem timsal. D ayen yelhan. Ǧamila, bɣiɣ kan nekkni, xaṭer tura nekk d Yazid, nesɛa une rencontre avec si tmurt, une rencontre akkenni, une émission akked Icawiyen par rapport à Yidir. Acu kan, nebɣa kan ad neḥbes tura. Qbel ad neḥbes, a wi yufan ad nẓer la cellule de communication de CKC, ma zemren ad fken l'enregistrement-agi. Nekkni, on va prendre les meilleurs morceaux, nexdem une belle émission fell-as. C'est-à-dire, on va prendre les meilleurs extraits, ad t-id-nessufeɣ à peu près, mačči le direct, ça veut dire un bon 50 minutes qui rassemble à peu près les points essentiels. Vous êtes d'accord avec ça, l'enregistrement ? Bɣiɣ kan ad k-id-steqsiɣ, est-ce que tzemrem ad teqqimem 5 minutes ? 5 minutes, mačči d aɣbel 5 minutes. Ah, c'est 5 minutes, ihi raju kan dqiqa, axaṭer Lmehdi yesɛa asteqsi, umbeɛd ad nuɣal ar ɣur-k. U yernu nezmer i Lmehdi ad k-d-yerr i usteqsi-agi ula d netta. Ruḥ a Lmehdi. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Ǧamil, ad d-rreɣ asteqsi a Racid. F l'envoi n l'émission-agi. Ah, oui, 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 wagini, oui, oui, c'est enregistré, wid yellan akk dagini, CKC ad sen-iceggeɛ l'enregistrement. Donc, ad wen-t-id-ceggɛeɣ ar kulli. Akka, wagi mačči d Tanemmirt. C'est normal. Ad wen-ceggɛeɣ srid, mačči srid-agi, meḥsub le brut. Le brut akk ad ṭṭfeɣ. Akka, chacun ad ixdem ayen i s-iɛeǧben, aucun problème. Tanemmirt. Donc, tazwara, le CKC, axaṭer tura nemmal nemmeslay-d aṭas ɣef le CKC, axaṭer zgelli nenna-d ciṭuḥ, akken qqaren, nugad nnec, yeɣli-d annect. Akka, a Dda Lḥusin. Nniɣ ciṭuḥ, newwi-tt-id akk ɣef le CKC, ɛendiki, akka. Ma d Salim zgelli-na, nefka-yas ciṭuḥ, yewwi-t akk, yečča-t akk. Akka, ciṭuḥ kan. Ok, yerbeḥ. En fait, le CKC, agraw n Yeqbayliyen n Kanada, amek i t-ttwaliɣ, d aɛeggal n CKC ma nekkini, amek i d t-nettwali, nettwali-t d tudert, d tudert-nneɣ, d tudert n teqbaylit, d tudert n Yeqbayliyen, alamma dɣa nekkni i yettilin akka dagini, meḥsub mačči dagi kan, berra n tmurt. Donc, agraw n Yeqbayliyen n Kanada d aẓeṭṭa, d aẓeṭṭa n tdukli. Et mazal akka d-yenna Dda Lḥusin, yuli ara, yeɛni, mazal ur d-yelli ara, mazal ma mi feggagen uẓeṭṭa, ma ahat ulac-iten, ma d-yettali ar zdat ay ileḥḥu, ilaq ara ad aɣ-truḥ tagi. Axaṭer amek i tt-nettwali, wellah ar tikwal nettcerriw, ma tettwali leqdac akk i d-yelḥan ar kulli, aṭas, aṭas n yimdanen i ixedcen, aṭas n ukud, n ufud i iruḥen, Ma d-nmekti kan acu yeḍran di le Palais des Congrès. Anect-nni n Leqbayliyen, yeɛni, i d-yusan, d tikkelt tamezwarut i nɛedda le Palais des Congrès, ccbaḥa-nni, tezdeg-nni, leqdic-nni zeddigen, akken walaɣ ma agraw n Yeqbayliyen n Kanada ass-a ur yuli ara, ur yettali ara, ur yessali ara aẓeṭṭa-agi-nni, ur walaɣ ara tasuta-agi, neɣ ma d tayeḍ, tayeḍ, ad d-tuɣal akka-agi, snat neɣ tlata tsuta, deux à trois générations ar zdat. Tagi d tiɣri, d tiɣri, d tiɣri i teqbaylit, i uqbayli, afus deg ufus. Ata wigi iqeddcen ass-agi-ni, aṭas i iqeddcen, ad xedmen 3 snin, 4 snin, akka d-yenna Dda Lḥusin, agraw n Yeqbayliyen n Kanada, mačči n Racid, mačči n Ǧamila, mačči n Salim, mačči n Dda Lḥusin, n Yeqbayliyen, tsuta i d-iteddun irkelli, aẓeṭṭa-agi ilaq ad yeddu, ilaq ad yali. Hataya, tagi d yiwet. Tis snat, yeɛni aseqsi, acu aseqsi, Ṭaher Zeglini, yenna-yak waqila yeṭṭef-d yiwet d taselmadt neɣ d aselmad, Chicoutimi, Québec City, ur ẓriɣ ara, xaṭer aṭas i yellan di temdint n Québec, inelmaden, tiselmadin, ur ẓriɣ ara, yeɛni, ma yella ur d-ssawlen ara, ḥwaǧen, yeɛni, akkagi, alan akkagi lemɛawna. Sina, wagi d aseqsi-inu ɣef Québec, Sherbrooke, ainsi de suite. Tura, Ǧamila, nezmer ad nruḥ, parce que nesɛa tura dans 5 minutes. D'accord, Racid, tanemmirt-nwen imi d-tusam, semḥewt-aɣ lḥaṣul, afud igerrzen. Smeḥt-aneɣ kan, axaṭer nniɣ-awen nesɛa rendez-vous ɣef 2:30. D'accord. Donc, ilaq ad nheggi iman-nneɣ. Smeḥt-aneɣ. Ṣaḥ. Asteqsi-agi, a Lmehdi, ɣef inelmaden yellan di Québec wala di Chicoutimi, Sherbrooke. Donc Sherbrooke, neẓra ayen yeḍran din, acu kan ur d-yewwiḍ ara, ahat, tura yeɛni ad nettmeslay kan, ahat, ma, axaṭer d aceggeɛ, ad d-ceggɛen les courriels. Ma ad d-ceggɛen les courriels, ur nesteqsay ara, yella wanda nesɛa l'information, ma ad d-inin akk, ma ad d-fken les renseignements, ahat ad tt-nɣiz, ad nẓer a wi yellan di Québec, a wi yellan di Sherbrooke, a wi yellan di Montréal, akken ad d-isteqsa Racid Zgellin. Mais la ma zemreɣ ad k-d-iniɣ, ma la wi yellan, axaṭer kullec gar igenni d tmurt, électronique. Idrimen n le versement électronique, neḍleb, yeɛni, l'adresse n wanda llan i wakken ad nẓer, acu kan, yezmer lḥal llan, neẓra l'information, meḥsub neẓra amek i tella teswiɛt di Québec. Ṭaher, ɣur-k awal ma la kra d-. Widak nɛawen, gɛawen CKC, gɛawen CKC, grâce, bien sûr, il faut pas qu'on l'oublie, grâce widak i d-fkan les donateurs, parce que les donateurs, les étudiants nɛawen nekni, llan Chicoutimi, Montréal, Ottawa. Parce que wi nesɛa les dossiers, deg les dossiers-nsen, neẓra les cartes d'étudiant, c'est du Sénégal. Mais akken i d-yenna Lḥusin, widak i d-ittceyyiɛen les courriels, il y a 254, 250 personnes, étudiants akken à peu près. Ur ẓriɣ ara un courriel ur k-d-iqqar ansa d-yusa. Donc c'est des étudiants, mais widak i d-ifkan les dossiers, c'est Ottawa, Chicoutimi et Montréal. Ok. Daɣen tella, tura i d-Cafiɛa, tenna-d yiwet n tnelmadt kan i d, yiwet n l'étudiante kan si Québec, mais bɣiɣ ad d-rnuɣ daɣen akken i d-nemmeslay akken sgli, axi d-tsellem akken lɛali. Faut m'assurer belli ad d-tsellem. Akken i sgli, yella le CKC, llant tdukliwin nniḍen daɣen i iɛawnen. Daɣen, l'élan-agi kunni de solidarité, ama n CKC, ama n tdukliwin nniḍen, yesduqqes-d aṭas n yimdanen ur llan ara ẓran belli llan des étudiants internationaux nṭerren, ur sɛin ara les moyens, ur xeddmen ara, confinés, msakit, ur sɛin même pas d acu ara ččen. Yella le côté-agi, l'impact, llan lɛibad ɛawnen bla ma nnan-aɣ-d. Tura di Québec, par exemple, di Trois-Rivières, yella yiwen uqbayli, je pense, yettekki di l'association n Binatna, je pense, pas sûr, mais Yeckeɛ-d message, yeckeɛ-aɣ-t-id ula i nekkni. Yeckeɛ-aɣ-d ula i nekkni un message, ma d agla llan des étudiants di leǧwayeh-agi, yewwet-iyi-d. Yeɛni, il s'est organisé bac akken ad iɛiwen lǧiha-nni n Trois-Rivières, tkemmleḍ akkin-a vers Québec. Donc, llan lɛibad ɛawnen bla ma nnan-aɣ-d. L'essentiel teffeɣ l'information, ẓran lɛibad belli tella une tranche la population-nneɣ, la communauté-nneɣ, et par extension les communautés nniḍen, xaṭer mbeɛd ad tesleḍ les Marocains ɛawnen, wigad-ihin ɛawnen, akk aṭas les communautés sɛan des étudiants internationaux. Xaṭer imir-nni ssufɣen-ten-id même si les cités universitaires msakit. Ssufɣen-ten-id, ulac même pas anida ara ṭṭsen. Donc, yeffeɣ wawal, yeffeɣ, akka s-qqaren, indeh, yeffeɣ uberriḥ akken ẓran akk lɛibad, donc kul yiwen amek i iɛawen. Mais la concentration, akken i tt-id-tenniḍ akken a Ṭaher zgelli, di Montréal i tella, plus de 99%. Yeɛni, un petit pourcentage i yellan ailleurs, la concentration dagi i tella. Yeɛni, c'est juste une précision. Salim, tesɛiḍ une question nniḍen, neɣ? Sɛiɣ yiwen usteqsi aneggaru, c'est juste un commentaire. Ad neffeɣ si le sujet. Acu commentaire-nwen f lmut n Yidir? Akken ɣriɣ ayen i turam, mais lɣaci neɣ wiki, par exemple, ktab la radio, yeɛni, ur s-d-slan ara, neɣ ur t-walan ara. Nekni npartaji-t, mais j'aimerais bien nsel sɣur-wen acu ad d-tinim di lmut akken n Yidir. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Salim. Tura, tamettant n Yidir tḥuza-yaɣ, tḥuza akk Iqbayliyen d Teqbayliyin, tḥuza idles-nneɣ, mi ara tiniḍ, am akken i s-nniɣ ussan-agi iɛeddan, am ara teɣli teɣmert n wexxam. Axxam-agi d taqbaylit neɣ d tamazɣa, teɣli-yas teɣmert. Acu kan, amdan ilaq ad yesɛu asirem. Ad yini, ur yeqqar ara teɣli teɣmert n wexxam, dayen tekfa ddunit, teɣli teɣmert n wexxam, awufan ad tt-id-yebnu. Tura, Yidir Ḥamid Cariat ad yesteɛfu, ad isgunfu, aṭas i yeqdec, aṭas i d-iwwi i teqbaylit, aṭas i d-iwwi i nekni akk akken nella. Yiwen yiwen, yiwet yiwet, meẓẓi meqqer. Aṭas i ɣ-d-ifka, imi isbedd-d ayen swayes i nezmer ad d-nini i medden d acu-yaneɣ. Axaṭer yella leqdic yellan, nesɛa inaẓuren nniḍen, inaẓuren d imeqqranen, d Ayt Mangellat, d Crif Xeddam, d Sliman Ɛazem, d Newwara, d Crifa, d Ḥnifa, tkemmleḍ akkin. Acu kan, ur yeffiɣ ara wawal-nsen ar berra, ur suffɣen ara tikti-nneɣ ar berra, ils n'ont pas sorti notre philosophie de vie ar berra, ils n'ont pas pu sortir le plus beau. Tella Ṭawes Ɛemruc, ils n'ont pas sorti le plus beau de ce que nous avons. Tikwal mi ara selleɣ i Lewnis Ayt Mangellat wala Sliman Ɛazem wala d ijdiden am Ɛli Ɛemran neɣ am Lmulud Zeddak neɣ d wiyaḍ, ay semḥen ma yella ur d-udireɣ ismawen-nsen, qqareɣ-as aɛya lukan Iṛumyen-agi ɣ-d-izzin, neɣ Igliziyen-agi ɣ-d-izzin, ay ssiɛqa lukan fehmen, d ayen ur nferru ara, c'est une très grande richesse. Nous avons une poésie extraordinaire. Nous avons une façon de voir la vie qui est très universalisable, i nezmer ad tt-necrek akked wiyaḍ. Acu kan, tameslayt-agi-nneɣ urɛad i ɣ-tessiweḍ ad tt-ɣren iberraniyen i wakken ad fehmen. Nesɛa wid i ɣ-d-ittawin ar daxel akka, Muḥya d wiyiḍ, meɛna ur nesɛi ara wi ɣ-isuffɣen ar berra. Ala Yidir isuffeɣ-aɣ, f annect-nni i nekk dɣa s timmad-iw, wala d le CKC yessexdem awal-agi de l'ambassadeur de la culture kabyle et de la culture amazigh. Yidir Iruḥa, mačči kan deg yidis n ccna. Yidir Iruḥa deg wayen ixdem, Iruḥa comme acteur du lien. Yidir d bab uẓeṭṭa. Iẓeṭṭ, iẓḍa gar uqdim d ujdid, gar les anciennes générations et les nouvelles générations. Iẓḍa gar uqcic d teqcict. Alammi d asmi d-ilul Yidir i nezmer ad teqqimeḍ deg uxxam gar iɛeggalen, ama d baba-k, ama d yemma-k, ama d taḍeggalt-ik, ama d weltma-k, ama ad tesleḍ i leɣna, axaṭer teẓriḍ belli ayen akken akk, le tabou qui nous empêchait d'écouter ayen yeɛnan tayri, teẓriḍ belli ayen akken i d-yettɣenni Yidir, ulac wa yekkren ad s-yini, ad isetḥi, ad s-yini ataya awal-agi d-yeɣlin. Yidir iger aẓeṭṭa gar-aneɣ d Imaziɣen merra. Almi ma truḥeḍ ɣer Lmerruk, ad truḥeḍ ɣer la Libye, ad truḥeḍ ɣer Tunes, ad truḥeḍ ɣer les Canaries, ad teẓreḍ belli gar imeslayen n imezwura, ma as-tiniḍ d aqbayli, teẓriḍ belli ad k-d-ibder Yidir. Yidir isuffeɣ ar berra, ala netta i yesɛan tizlayin-is s tuqelt ar tmeslayin nniḍen, d tagrigit neɣ d tarumit neɣ d taglizit, wala d ayen nniḍen. Safi, ayagi ilaq ad yili d amedya i wid d-iteddun. Moi, akken i d-nniɣ, d abrid wis tlata ass-agi, je crois en le progrès. Je crois en la relève. Il ne faut jamais désespérer. Uqbel ad d-ilal Yidir, ulac wi s-yennan ad d-ilal Yidir. Ilmeẓyen d tlemẓiyin awufan ad faqen belli abrid-agi i d-yewwi Yidir d abrid yessawaḍen. Ɣef annect-agi, imeslayen d-neqqar akk ma akka yemmut sɛan azal aṭas, axaṭer ssakayen ama d anaẓur, ama d ilemẓi nniḍen, deg wayen deg wayeg telliḍ, xas mačči di ccna, telliḍ deg wayen nniḍen, awufan ad tiliḍ, c'est un ambassadeur pour ta culture. Ad wen-d-ḥkuɣ kan taqsiṭ d tamecṭuḥt a Ǧamila, juste d tamecṭuḥt. Yiwwas mlileɣ-d akked yiwen di lxedma, d aglizi, négociation lkuntra n lḥukuma n dagi, n tmurt-agi. Ihi, ẓriɣ amek ad iqelleb akk di Google anwa akka d-imugar, anwa akka ad d-imager. Mi nekfa unejmaɛ-nni, iruḥ iceggeɛ-iyi-d un courriel, ferqeɣ-t akk daxel conseil d'administration n CKC, inna-k, c'est un anglais, inna-k: j'adhère à la philosophie afus deg ufus. Inna-k: est-ce que je peux devenir kabyle ? C'est essentiel. Pour moi, c'est une très grande victoire ass-nni, ma yella anglizi i d-yusan si la Hollande, inna-k bɣiɣ ad uɣaleɣ d aqbayli. Ayɣer? Axaṭer iruḥ imuqel les assises du CKC, mbeɛd syin aceyyeɛ-as Yidir, iceyyeɛ d amezwaru i wakken ad s-isel. Et yerra-yi-d, yenna-k: c'est encore plus urgent, je veux devenir kabyle. Et ayɣer? Ur yeḥsib ara, iḥseb taqbaylit comme une philosophie de vie. Et c'est une philosophie de vie transmise par Yidir comme étant le bonheur d'exister. Ce n'est pas le malheur n tayri. Mačči ayen tayri tjerreḥ-iyi, ayen tayri thudd-iyi, ayen, la, yeffeɣ-d wayen icebḥen, axaṭer yella yakk deg-neɣ wayen icebḥen. Gar win izemren ad t-id-isuffeɣ d win izemren, win ur nezmir ara, axaṭer iɣleb-it wayen akken i d-izzin, ahat icemmet neɣ isetḥa ad t-id-isuffeɣ, ur ilaq ara aqbayli d teqbaylit ad setḥin ad d-suffɣen ayen icebḥen deg-sen. D asteqsi igerrzen, nezmer ad d-nawi awal meqqren fell-as. Aṭas, yal tamsalt nezmer ad neqqim arma d deg yiḍ. Nekk bɣiɣ ad d-rnuɣ yiwen n wawal ɣef Yidir, umbeɛd kul yiwen ad d-yini awal-is aneggaru, on termine. Bɣiɣ ad d-iniɣ d acu iɛeǧben deg Yidir, yenna-t-id acḥal n tikwal, ama nenna-t-id yagi di nnubat i yexdem taddart-nneɣ, taddart Pointe-Édine, neɣ ayen i txedmeḍ a Salim. La force n Yidir, yeɛni, ur nhedder ɣef le talent-ines d'artiste, neɣ wala c'est normal, un chanteur, il faut bien qu'il ait un talent. Mais il ne passait pas son temps à se justifier, à justifier d'être kabyle. Axaṭer yiwen, dès que tu commences à te justifier, tu es cuit. Tu te justifies auprès de qui et pourquoi ? Mais netta, il n'avait pas cette démarche. Deg wanga i iɛedda zeddig, deg wanga i iɛedda ttwalin, c'est une entité, une identité claire. Il n'y a pas de « je suis comme ça ». Ça, c'est moi. Donc, c'est la force-ines, urgaz-nni. D'ailleurs, ad tmuqlem akk deg wanga i d-iɛedda les plateaux de télévision, les interviews qu'il avait accordées à la presse écrite, il avait la même position. Je suis ça. Je suis ce que je suis. Il passait pas sa vie à quémander une reconnaissance. Il se reconnaît lui-même. Il s'est reconnu lui-même, yefra-tt. Donc, c'est un géant, c'est un génie. Iruḥ urgaz, mais l'héritage-ines, il a fait sa part. Est-ce que nous, on a fait la nôtre ? C'est un grand point d'interrogation. Ihi, awal aneggaru, tanemmirt i wid iruḥen, ɣas akken ruḥen sɛan des empêchements. Tura, ad wen-d-iniɣ kenwi awal-nwen aneggaru, ad nebdu s Salim. Kan ad wen-d-iniɣ d'abord tanemmirt-nwen i unaṛeḍ-agi i d aɣ-d-tɛerḍem, tanesla-yawen-d, akken qqaren, avec précision, ayen i d-tennam akk, il a été noté, il a été filmé, il a été transmis en direct. Ḥuddu ḥunnu fell-awen, ad wen-d-yefk Rebbi lǧehd. Ula d nekkni aql-aɣ syaki, bac kan ad wen-d-iniɣ ad d-kecmeɣ di CKC direct, wallah, aql-i, ma d-yesni-yi, ur zmireɣ ara. Mais ayen i zemreɣ ad ken-ɛiwneɣ, aql-i dagi, à titre personnel, neɣ ma d la radio-nni, ayen i nezmer ad ken-nɛiwen, aql-aɣ dagi. Voilà, il faut pas lâcher. Tzemreḍ ad tiliḍ membre n CKC, tu adhères au CKC, mačči ad tqedceḍ. Ah oui, mais aql-i deg l'organisation, ma d-yeẓra, ki d aqerru n l'organisation-nni, gadeɣ, yelha le bénévolat, yelha, mais ma txedmeḍ mieux dans la, txedmeḍ bénévolat dans la règle, de respecter la loi, et cetera, c'est encore mieux. Donc, nekk d acu zemreɣ ad wen-d-iniɣ, ayen mi zemreɣ ad xedmeɣ, on peut, mbeɛd ad nehḍer hors ligne. Ad wen-d-iniɣ acu ara nxeddem, balak, pourquoi pas, ad nxedmet lḥaǧa ur zdat, aql-i dagi, de toute façon, ayen mi zemreɣ. Tanemmirt-nwen encore une fois, tanemmirt i leqdic i tqeddcem. Kina, seg wasmi d-ilul CKC akka i d-ttzuxxuɣ, d'ailleurs, nebceɣ akk imeddukal-iw di Fransa, qqareɣ-asen, kenwi, ur tezmirem ara même pas ad tjemɛem di sin yid-wen taddart, nekkni nejmeɛ-d 200 personnes n Leqbayel di le congrès, asmi i yella le congrès. Et voilà, et tanemmirt i wid i ɣ-d-yettḥessisen yakk, tameddit n wass. Saḥit a Salim, il y avait 300 personnes au Palais des Congrès, et encore tant mieux. Lmehdi ? Tanemmirt, awal n taggara, tanemmirt i ugraw n Yeqbayliyen n Kanada i d-isuddsen, yeɛni, tasgilt, neɣ amek ad d-nini, la conférence presse-agi-ni. Aḥuddu ḥennu, d leqdic zeddigen i txeddmem, d abrid yessufuɣen, d abrid n tdukli, aẓeṭṭa ad yali. Tanemmirt-nwen. Saḥit a Lmehdi, tura d Ṭaher. A Ṭaher, ilaq ad k-d-fkeɣ l'information d akken Cafiɛa tceggeɛ-d yiwen l'information, il y a deux femmes enceintes, snat tlawin s tadist, yal yiwet s tadist, bien sûr. S tadist, nṭerrent, c'est des étudiantes enceintes, ḥlaǧent lemɛawna. Atan llan wigad i ɣ-d-iceggɛen yagi idrimen, wigad-agi n Remḍan-agi, n lɛid-agi. Mais wigad i izemren ad iɛiwen tilawin-agi, c'est des jeunes filles, c'est des étudiantes, irgazen-nsen di tmurt i llan, tent-ad dans une situation un peu précaire. Win i izemren ad iɛiwen ad icontacter le CKC. Yeɛni fkiɣ-ak-d l'information-agi a Ṭaher, c'est sûr ad k-d-ssiwlen. Ihi, tura awal-ik aneggaru, bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa, semmeḥ-iyi a Lmehdi, ɣas akken ilaq ad nfak. Il faut vraiment souligner et saluer le grand travail i ixeddem Ṭaher di le CKC. Le secrétariat, l'administration, yak akk la paperasse-agi, bon courage a Ṭaher. U yernu, yeɛni win ad s-d-issiwlen s teḍsa, dqiqa, ad yexdem lḥaǧa, leɛmer akk tura yezɛef. Melmi ad tzeɛfeḍ akka cwiṭ? Ihi, asmi ara fakken tezmam ay tfuk ddunit. Ah, là, vraiment, yeɛni, personnellement, je suis en admiration. Tanemmirt tameqqrant a Ṭaher. Ihi awal-ik aneggaru i wass-agi. Awal-iw aneggaru, d'abord, ad zwireɣ tili tajmilt i Yidir, akken d-yenna Lḥusin, d taɣemmart, nekkni ɣer-s d tiyita qessiḥen mliḥ, mliḥ. I yessuɣen tamurt n Leqbayel, Iqbayliyen, Tamazɣa ikkel. Mais nekk, je vais revenir à quelque chose qui est très important. Chaque fois qu'on perd une personnalité, deg ssmana-nni, deg ccher-nni, deg useggas-nni, on fait de lui un monument. C'est des monuments. Mais après, nettu-ten. Nekk ɣur-i une expression, qqareɣ toujours, wiyiḍ-nni, ɣur-sen des lucioles, amek i s-qqaren, ibeɛcan-nni akken i d-ittaken azuḥ tafat, rran-ten d itran. Nekkni ɣur-neɣ itran, nebɣa ad nɣummun s iɣerban. D itran, ilaq ad qqimen d itran. Donc, ass-agi, Yidir immut, ad isgunfu di talwit, ad t-Rebbi deg ṛṛeḥma n lǧennet i lkid. Mais iǧǧa-d un message. Tenna-d tizgelli awal, Ǧamila, Yidir ne quémande pas. Il travaille. Nekkni ass-a ilaq ad ifak fell-aneɣ usuter. Ur nessutur ara. Tayi d agla-nneɣ. Wi tt-ibɣan, ibɣa-tt. Wi tt-ibɣan, ur tetteddu did-neɣ. Tayi d agla-nneɣ. Ur ttbeddileɣ ara d acu lliɣ. D nekk, d taqbaylit-inu, d tagla. Tura i d-yiwen ay d-yini ur bɣiɣ ara taqbaylit, ur tebɣiḍ ara taqbaylit, ur bɣiɣ ara agla-k. Mais bac ad neddu gar-aneɣ, ad nexdem gar-aneɣ, ilaq ad yi-tqebleḍ akken lliɣ, u ad k-qebleɣ akken telliḍ. Donc ça, c'est pour Yidir, ben, je le remercierai jamais assez. Donc, les Haïtiens, imeddukal-iw, les Québécois, la première porte d'entrée sur le domaine musical, je leur passe un CD Yidir. Et quand ils entendent, mais comment c'est quelqu'un qui fait des mélodies pareilles, ur ten-nessin ara, oui, ur tt-tessinemt ara, parce que Allah ɣaleb, akken d-yenna Lḥusin, tutlayt-nneɣ ur yelli ara, mačči d tutlayt, déjà deg tmurt-is ur tesɛi ara azal, amek nebɣa ad tili ad tesɛu azal deg tmura-nni. Ad fakeɣ, lxalat ay yellan s tadist, lukan a Rebbi, Leqbayel ad d-yerren, ad d-ceyyɛen. Win ibɣan ad d-iceyyeɛ iṣurdiyen, ad iɛawen, même idrimen n lfeṭra, i lkel, teẓram anda ara ruḥen. C'est adhésion, neɣ ketbet-d contact@kabylecanada.org. Nekk ad wen-d-ceyyɛeɣ amek ara txedmem le virement Interac. Idrimen-a ad awḍen i tmeṭṭut-agi, akken iwḍen i idrimen n les études, d-ikecmen i les étudiants. Wa d-rnuɣ win ibɣan leḥsab, que ce soit les moyens d'information, ayen akken, win ibɣan leḥsab, nekk leḥsab nesɛa-t au centime près. Avec ayen i d-ikecmen, wayen yeffɣen, tout est enregistré. Et on peut donner le détail, on peut pas dévoiler les noms. La seule chose qu'on peut pas donner, c'est les noms des étudiants. Ça, c'est des données qui sont gardées. Personne n'a accès à ces données-là. Mais sinon, ayen i trin, ɣur-neɣ leḥsab, nezmer ad t-id-nefk, ula d acu ara neffer. D axxam n ddjaj. Ula d acu ara neffer. Ɣef-nneɣ d ddjaj. Ddjaj. Ddjaj, mačči ddjaj. Ddjaj, le verre, une maison de verre, transparente. C'est pas du verre opaque. Yiweḍ s umeẓẓuɣ-iw ddjaj. Donc, je termine, ad d-rreɣ tiɣri i Yiqbayliyen i Lkanada, ɣas mxalafent tiktiwin-nneɣ, ɣas kul yiwen d abrid-ines. Taqbaylit ilaq ad ɣ-tesdukkel. Agraw-ayi nezmer ad d-ikcem, agraw-ayi mačči d aglaw, mačči d agla-nwen, Leqbayel i lkel. Lukan a Rebbi ad t-nebnu, ad t-nebnu f lsas ijehden, ad s-nefk tiɣemmar iṣeḥḥan. Ad yali, ad iɛelli, ad ɣ-ẓren medden, ad nesɛu udem, ad nesɛu awal, ad ɣ-d-fken irgazen, ad ɣ-d-fken wiyaḍ tameẓẓuɣt, icaṭ i hedren wiyaḍ fell-aɣ, lukan a Rebbi d Leqbayel kan ara iheddren f isem n Leqbayel. Mačči d aḥawzi, nebɣa ad nḥawez iman-nneɣ, ad nili iman-nneɣ, on est ouvert. On va prendre deg wiyaḍ-nni, on va donner wiyaḍ-nni, mais lukan a Rebbi win ad d-yasen ad ɣ-iwali d acu nella. Voilà. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt tameqqrant a Ṭaher. Ihi, awal aneggaru ad s-t-ǧǧeɣ i uselway n CKC, Mass Ḥusin Tulay. Tanemmirt-nwen akken ma tellam, ṣaḥḥit, tanemmirt tameqqrant tazeɛluqt akken i qqaren Imẓabiyen i Salim. Yusa-d d amezwaru, ad iruḥ d aneggaru. Tanemmirt tameqqrant, vraiment, c'est apprécié. Ihi, awal aneggaru, tanemmirt tameqqrant daɣen i Lmehdi, axaṭer akk ttawilat-agi technique d netta. Zoom et compagnie akked Lmehdi, c'est lui qui régule tout ça. Tanemmirt tameqqrant a Lmehdi. Tanemmirt tameqqrant i taddart.tv. Tanemmirt tameqqrant daɣen i Radio Yani. Et bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen a Salim, d akken j'ai apprécié leqdic-nni txedmeḍ akkenni en hommage i Yidir. Vraiment, aṭas n yimdanen i d-tɛerḍeḍ, aṭas, yeɛni, tu as donné l'espace i Leqbayel ad d-hedren di tegnit am tinna, xaṭer on était tous sous le choc. Ayen i yexdem daɣen ula d Lmehdi, tanemmirt tameqqrant, axaṭer les espaces-agi d'expression ilaq ad ilin. On découvre des gens, mais daɣen on s'exprime sereinement, on exprime une douleur neɣ une joie, mais dans un cadre civilisé. Tanemmirt tameqqrant i sin yid-wen. Ihi, awal aneggaru i Mass Ḥusin. Tanemmirt a Ǧamila, tanemmirt-nwen akk s leqdic-agi tqeddcem, tanemmirt i wid i ɣ-d-ismeḥsisen. Sɛiɣ kan yiwet neɣ snat tiɣriwin ass-agi. Tamezwarut, ad s-d-ɛawdeɣ, taqbaylit mačči d tutlayt kan, taqbaylit d tilin, c'est une philosophie de vie. Taqbaylit mačči d awal kan, ad d-iniɣ nekk d aqbayli, acu kan taqbaylit, c'est des valeurs, tiwizi, amɛiwen, aqader, nettemsetḥi, awufan ugad-agi akk ad ten-nejmeɛ deg uqerray-nneɣ, belli win yellan iḥwaǧ, win i ɣ-iḥwaǧen, ilaq ad nbedd i wakken ad nessiweḍ abrid anda yebɛed. Tiɣri tis snat, aql-aɣ deg ukman-agi n wayen kemmen akkagi, le confinement. Bɣiɣ ad smektiɣ Iqbayliyen, Teqbayliyin yellan dagi di Lkanada, wala wid yellan di Fransa neɣ di Marikan, aql-aɣ deg uxxam akked warraw-nneɣ imecṭaḥ, nekk ur sɛiɣ arraw imecṭaḥ, ma widak yesɛan arraw-nsen imeẓyanen, ilaq ad tfarsem taswiɛt, ad tfarsem tagnit, arraw-nwen ur ttruḥun ara ad ɣren ar uɣerbaz, meɛna tella leqraya n uxxam, yella uselmed deg uxxam, deg uselmed-agi n uxxam, d kunwi ara yilin d iselmaden-nsen, d iselmaden-nsen n teqbaylit. Ad sen-teslemdem ad mmeslayen, ad sen-temmeslayem s teqbaylit, ad sen-teslemdem taqbaylit amek tleḥḥu, ad sen-temmeslayem ɣef imezwura, ad sen-temmeslayem ɣef tura akka, deg uxxam ad d-tettarram ccna n teqbaylit, deg uxxam ad d-tettarram anaẓur n teqbaylit, xas ur ttagadet ara, xas agrud ur tezmireḍ ara ad t-id-tesɣimeḍ ad imuqel ssaɛa neɣ snat akud ka bnadem, meɛna aciṭ ikecmen s aqerruy-is igerrez, axaṭer atan izmer ad ifk imɣi, ad ifk imɣi, ad t-ijmeɛ deg uqerruy-is, awal yessen ass-a ad t-infeɛ azekka. Tamusni d ayen inefɛen, c'est une richesse. Tamusni n yiman-ik ay amdan, n yidles-inek, iẓuran-inek, tenfeɛ ay akter akk tmusniwin nniḍen, akken k-iqqar proverbe africain, yenna-yak, win yetturebban, neɣ ma tebɣiḍ ad trebbiḍ mmi-k akken iwulem, efk-as iẓuran, ternuḍ-as afriwen. Win yebɣan ad irebbi mmi-s neɣ yelli-s akken iwulem, ad s-ifk iẓuran, ad s-yernu afriwen. Win yesɛan afriwen bɣir iẓuran, ad yafeg mebla ma yeẓra anda ara yerr. Win yesɛan iẓuran bla afriwen, ad yeqqim deg yiwen n wemkan ur yettḥerrik ara. D wagi d awal-iw aneggaru. Tanemmirt-nwen, ar tegnit nniḍen. Lmikru a Ǧamila. Ldiɣ-t-id, ldiɣ-t-id. Ihi tanemmirt tameqqrant i wigad akk i ɣ-d-itubɛen akkagi. Ɣas akka nɛeṭṭel akka cwiya, neɣ aṭas fell-awen, yuklal wannect-agi. Ad farṣeɣ tagnit akken ad d-iniɣ lɛid tamerbuḥt i yakk imdanen, wigad-nneɣ. ama dagi, ama di Fransa, ama di Marikan, ama di tmurt. Llan wigad i iɛeggden ass-agi di Gatineau, neɣ ad s-nini lɛid tamerbuḥt, nekkni llan wid i iɛeggden azekka, ilaq ad nettu annect-agi. Daɣen tis snat, xemmet amek ara tɛiwnem inelmaden-agi, les étudiants-agi, axaṭer l'entraide, c'est toujours dans la durée, il y a toujours des gens qui en ont besoin. Et tanqiḍt taneggarut, adhérer au CKC. Kecmet-d ɣer le CKC bac ad yimɣur le CKC. Ma yimɣur le CKC, ad nesɛu azal di tmurt-agi. Tanemmirt-nwen, ihi ar tikkelt nniḍen ma yebɣa uḥnin. Bye bye. Ṣaḥit.